Ye le ke nyeswa mo la ne de nu momu. Nyiblo mo emo nyeswa wi eni la kro. Ke ni la nyeswa ho ya mu emo nyeswa yon hwe. Ye le ke nyeswa mo la ne de nu momu. Nyiblo mo emo nyeswa wi eni la kro. Ke ni la nyeswa ho ya mu emo nyeswa yon ko. Eno nyeswa nale enu ane de de ko nyeswa bonu. Bo yire yisule nane. Nyiblo amo eno ye nyibli kro daro ni eye ne wele kro daro amo eno ye nyibli nyine nyi nyen amo eye ne we ke halo ye kredo ko kemo dio nyine amo Ekola nyiblo do. Ekonye mo batise no nyiswa lelane. Ke bo le nye amo ate nyibli le. Nyibli amo omo nyeswa wi wuro ye kuone. Sanamo la nyire amopa. Ke enomo be ediane. Ke mula nyire amo ate molena. Dele amo emo se ya nyire. Edile klokuli edi enu nyibli apepe mule yu. Nyiblo amo emo nyeswa wi emo hate emo komu nyeswa nale enu kro te dilane klokuli a nyibli yela yu. Edilane adiono adako omo jikwenye. Ke oila kwabre. Ke kere no nye eko nyibli. Deble kwa. Tioku ne uroye nyibli amo. Oku ne uroye. Enyi no hru kebo henye swa yono krenye swa yeno we te to nyiblo ni. Ya baya yu ke nye swa agbato no nyino kloraro. Was their father. Nyiblo amo emo nyeswa wi to nyiblo etiane anu nye ayate ayiboboa emo te ayiboboa mo nyeswa nya ayune do nwere konya ya yuro koti ate ne yiyalere. The glory which he received as the father's only son. Nyiblo amo eno kote sa lala. To nyibiye ke epela eno diomoke kwe ke ene muluye enu emo be oye ame kwe enila kro. Because he existed before I was born. Nyiblo amo etibio eni amo hantebre mo kere dado kekuli hantebre enu amo yihore ehone diake. Nyiblo amo ke mo yusu ke nye so anale amulo la nyomo enyi amwa ke kere yusu krisole ke nale enu amo handemo kere dado kekuli eto ni amote ate. Nyiblo do yenwa nyeswa ne ye ke ayune do mo emo nyeswa we ke eneo aba nyeswa we eno to ne anu nyeswa amo. No dokuri jukwe ablo anyibli mo one juruse diokuri mo le nyeswa chomro pinyo ko atuba anyibli kebo mo le betani diokuri bo beti san nyibla debe e pa mo te onye samo onwe de mo nyeswa pulale edi aya eno mo bo hiya no kre kere tekekuli Enwe. o ye wanyo amupa kote ale e opede onwe de mo nyeswa anu anyo eli enwe o yipa ebe bo beti edede onwe ate de mo nyeswa anu anyo pa bo pulale nyeswa dile ya enwe o ni unu anyo mo pa o ti egbe ale beti le lumo nyiblo adebe pa mo le hiya mo ke edi enu nyibli bo o le ni amo wa kre hiya le ebe ke epe no ye enwe nyeswa anu hanyo kele la ne kele nyeswa kele kuli emo nyeswa woni di ko nyiblo do emo ti temo do bile yetibo ye ne hre emo le mu ya ne nyibli mo odi no ebo koke edi no ye kwasi yo kokonyo ahru diete kokonyo mo emo de ya klobo si yo ye de nu amomo we te kokonyo mo dike san pele le nyo amo ye de nyiblo mo ko te nyeswa la mo nyo de le nyon amo o dile san mo falisi tu mo anyibli nere no nye Evo pe oye san betine onwenwe ne ye wanyo mo pa nyeswa pulale edila ya ko ye elipa ko wane ye nyeswa unu hanyo mo ko te mo se la pa te nyiblo adebe nyike mo kre ke bo ko nyibli lulele. ebe enwe mo be ni no pe nyibli lule kekira munye nyiblo nele nyiblo amo aye ni Timo koli ke dio kwa lulale ke nyiblo amo edio kwa utune
kele amunyi na mu chile ne diake ke o mo ke bo dia kwa de do nu ke san pour le lenyo amoye tebre apepe amo kele diomo emo betani kuri ke emule lumo dio amo ke enele niemo emo sude anike ke san pere nyibli ne lule tenyole do hi ebe ye yusu ne yusu amunu emile moye ebe sanwe ba ye ke nyiblobo eyere di ene mo tomomo yeso highway oye ke so piede tomomo e di club ke anyibli ade kukura ne ko tere lamo emo nyible di ko mo ke eni o mu luye enu emo bete o yela mune ko eni la kro ende mo nyiblo bodimu pa yemo yi ke ndi ni mo nyibli lule po edienu nyiblo emo dako omo yi ebe ke san pide nyiblo ko di la pate yela ni ebe nyi samo ele lamo ke omula nyibli ne lule po enwe yina yu emo nyiblo do lutene emo kene nyibla mo no di nyibli na yu ni emo te yila nyi so yu ame ete la o nyibla mulu we te pija eye le te oru emo kene ebe ke san pide nyiblo ko di apate yela ni ebe nyi so amo ele lamo ke bo omula nyibli ne lule po enwe di na yu emo nyiblo do lutene emo kene nyibla mo no di nyibli na yu ni emo te yila nyi so yu ame ete la o nyibla mulu we te pija eye le te oru emo kene ye de amre eno nu ne le emo nyiblo amo eno mo nyi so ayu te nyenye ebe ke o ti de ne do amo ke ba ti se dio de eko anabo pone hwen be hwen ki enyobo ebe ye yusu ni eye hita ye ebe enwe ba ye ke nyiblo eyire di emo to mo nyiso highway o ye nyiso pi ni te amusa la na gbopo ne mu oni tu ke onwe ni tenwe eno mo bodu ye boko yusu ni te oyene ni ebe isu hiamo bo yeke emo oye kwa emye ebe enwe bo klani ekomo aye nyokwere ebe otuo won emo be tiyele labi ehenyre tonyo kele tukwe ablimi kuri ebe enwe bakwa mu ye adide ni yo kwa mu ye tete ene oye o ke onyo hwe bo kwa oru ye bo ye to awumo ke tagbo pone hwe amo onwe samo awin te okwe isu ye ebe anye mo adre amo emo simo pierre adia enio te de amo ehi ebe adre amo emule adia simo pierre mo enwe aye wanyo mo le ni so pulale edila ya yo adakwa wata egbale isubo yeke ebe enwe momo simo san ayu kwe ke mobo boy monede ke odipo se face nyene amo remo pierre nyene yo Your name is Simon, son of John. But you will be called Cephas. This is the same as Peter and means a rock. te nyene ebe isupole ne kebo mule dalile gbugba kuri te eyene ni ebe eko nyiblo do hwen o gbele nyiblo amo anyire mo filipo yisu hwen kwa mu nye mu na gbo pi te eko enwie He found Philip and said to him, Come with me. filipo amo ke le kole diomo emo betisaida kuri ke adre ko tiere hwen o kole we te de amo eyi ebe ke filipo mule nyiblo be mo nyiblo amo anyire mo natanale ebe filipo hwen wanyomo kote
ko nyeswa mu hanyo be hwen o kire dale nyeswa kire kuri aye ne wanyo amwanyere mo Yesu abai no mo enile Nasaret diokuri tata na le wene kere Nasaret diokuri ha de yele lewe bo holewu Filipo wen de bamu mu boye te oyinere ni mwene ebe Yesu ye ne enwe Bible bo eyele di esi oye emo ha nyi za ko union ebe Natanael lewe de na yele ebe enwe teni mo pepe kro tu mo nro o dete Philippe mo we ni da mo mu ye o kre ebe Natanael wen tonyo emo hati mo nyi so ayunyo ne mo yiso ko ya boli owe ebe enwe Betin pole. Liye wen. Nou ekere te kro tubo. Non kote. Ne pole ku mo ro yenu be die tebre ba be eduade bo ye. Ka o hi. ebe enwe ni de ya mu ni le te adiakoni ye emunro ki nyiso amule nyiso mo ko omu ya omute lumobo emoto mbia be pera luye no ene mwe bohi ebe ble apupa le nune no milu mo kele dalile gbogba kuri ke o dare Yesu adi Jesus' mother was there. o da Yesu we kele ble pale amoke Invited to the wedding. kinyi do ati no onemwe enwene ebe ke Yesu adi peye to pepe weni na mo Yesu bo hiyake emo dadio hamu mere ere mo pa lele mo kwa e ko bo nu ti mo ko idi o le kede nu le ki amu eye wo le nye bo pokele ebe kadi pe nyibri mo o betebre enwe ti apepe bo edi amu le ne no banu ke ke gbagbe ne kunudo onu e onu eko kuri o pele nire ne o ke o gbe ale ira ta we tedu kwe ania waye amaya ne do gbelitare awre ne hu e Yesu pe tebi tanyo amoye enwe banu nye ba yire no le oyire rete They filled them to ebe enwe ba pike adegbere ba gba tebi dranyo anyibru gbagbo ye gbale etewon They took him the water, bo teke huno which now ebe had turned ehe no into be wine. no mo bo die He koni tasted it. eyoyi ke tebe planyo amu olu ye He did not e know mo where nyi this, gbagbo amubo dable panyo but of course the servants who had drawn out the water knew. So he called the bridegroom. enwe ana nyiblo bo dale nune hano eno o ehru nyene o pe nyibri bona ke tete no mo e hano pa o piwe ke mo be pe won bo hano no tuo
Yisu nu aye he wulile ke dia nuno kele dalile gbugba adiomo emo kanakuri ke nu eto na na bupo kremo nyiso anyi ede amo no nu okwo na ewroye tede amo ehi ebeke muwe kape na odiokuri ekwadi kwadi ayeno kwa na gbopo hwe edi enu omo nyiro egbile hi tede amo ehi ebe jukwale mimle gbagbo mo ode mere eno nu Yisu kwa na gbopo hwe omule Jerusalem diokuri te oyele nyiso akagbao ayakuri ke oyele pulo nyiblibo ople blo koblable ko hubo hwe edi enu to nyiblimo to omonu o tongno pi to tide ni duamo ke oye uri titi nyibli bo wo nele wateble yeble oye hiapu uri titi ne te Yisu yeno enomo bonu lo ko bo blano le pepeo kole nyiso akabao aya mukuri oko wa ugba tebre amuwe te le ura uri kitinyo awuri ko do to ke eji wa tebe yeble He overturned the tables of the money changers and scattered their coins. ebeke epe humbo plonyo mo le enwe ba ha ne tebre bo anenu le na ba nyiso apru ka yuo Stop making my father's house a Yisu anabo pomo onotemo okire la le nyiso akire kuri ebile no kuri te yamo enobo nyiso awo le na ka yile diake tenu anore ewe nai eye nwere kele na hwekuri eye mole hie enoma jukwe anyibli gbagbe mo oni toke bo betie onwe nyiblo adebe mo ne ble no le ngure kede edi amo to ni e mo ke mo e ko ble no le ki e ko le nyiso amabo ebe Yisu tunu won enwe deli dinu ebo baba nyiso akagba bo edi du oyede ke nyino ile takuri ebe onwe beta ibo opokele re yawe ne nwe tuwo kulo dokuri eno pele di edu ke nyo ile takuri ke nyiso akagba omo Yisu hengre enomo adio no aplawe te ehie So when he was tiwo raised, hwe timu kori eko ke elekro ke ebira na bopokuri emo aplawe ate ehlela eyila nyiso akagba pa eyila nyre he te amo okire la le nyiso akire kuri ye ne atiri eko ti apepemo Yisu lela no okuo na uri himo ekoi Yisu tieni la le numle mo emo ke kele du se diokuri eni la wule kete be howe nyibli mo we boye wule kete be amre ye eno nu opo hate emo eno mo wanyo mo Yesu apura le ejila ya ke Yisu ye no wuro ye kone enu o te wa wure nemo eyi ne yule mo le le ke nyiblo do bo le te to nyibli a wure nemo enu agbeto eyi te bla pepe mo enere to nyiblo a wuro kene ekola nyiblo do anyere mo la Nikodemo emola kasi tumo anyiblo nio emola jukwe aye na nyobe wo Nikodemo amo ka toro wo do kuri emulale Yisu mo enwe tonyo ayi ne emo nyiso ano le nemo amunye mo amo toni enuwo wure ke te be mo ni nyiblo do le anu le we bo mo nyiso boye o mo ebe Yisu nwe e mo le lele emo nyiblo do le we bo pa nyiso ablora ro kuri bo mo boy ko we ni hwenu ebe ni odemo mwe to nyiblo bo eku te ewele onuko ne nwe anu le emo e le we bo pala di kuri te bo ko de ebe enwe e mo le te nyiblo bo nuko wone do ye le we bo pa nyiso ablora ro kuri ke ehwene ke nyiso ahibo ni e klora ro ke emo nyiso ablora ro amukuri pa to nyibli uni o kwe to nyiblo ro
ke nyeswa hiu no ni eto nyiblo ekwe kloraro eye ne were ẹnikẹ́ni náà wòlé rẹ bó mọ ní polẹ akọba nukọ̀wé ní hwẹ́. te pepe hwe bomule ke ahire ya hiu ne we ke tite hwere ko tite emile ya direde hike nyeswa hiu ne mo nyiblo mo hiu amo edi kloraro nyiri eyi ebe Nikodemu nwẹ bediamo ewere bo nulu mo nwore ebe enwe mamo emo tonyo gbagbo kene ju kwe abri mo ye teble amu yi dẹbò yé ẹkọ dẹbò yìí ẹnà kọtẹ ńlẹ kẹ anẹ pòmù hàn ní. What we know and report what we have seen. Yet none of you is willing to accept our message. tẹbi bo ẹni lẹ todo ke lumọ bó mọ ní yàtẹ mọ lẹ ní anẹ pò rè àti báyẹ ní pò hàn tẹ ẹbẹ tẹbi mo ẹmí lumọ kéde yàgò kuli bó mọ ní yàtẹ mọ lẹ ní ayédè lè wẹ bapọ tẹ hàn tẹ wẹ. do nyiblo do ye hwari ya kokuri ni mi boye mamo emo to nyibi apepe apamo bo mo kori ya kokuri tate hupe bo kebo na ya kokuri atemore bo bile mo kuri timo ko ni la huno kere po obluba ke ti la tri du la pede ye enu la ke bela tu bueno kolu bala onye amobo edi enu ane nyiblo bo la yura bo ta la le hira mo mole kere wo aye ko le kuri ene hala ko ke edi moti ke mo bo mo emo to nyibi apepe anyiblo odi ba mu yebo edi enu ane nyiblo bo ta le mo mole ke na wo aye ko le kuri ni so amu ko la ro mo eye ni wele nyi emo hati ni so anu to nyibi apepe ne diake eno ko te e ha yu ne do edi enu ane nyiblo bo ko le wo ye ene hawa ke ni so amu emo ko la ro mo eye ni wele nyi ni so ayira yu to to ke te edi enu emo to nyibli batile pone ke emo no wate nyo one hama nyiblo bo ko nyi so ayu woro ye nyi so abati yere we bo kro ke nyiblo bo ye woro ye ko nyi so abati wa ko kro mote enu ke nyi so ayu amo woro ye ko ne te nyi so ani nyibli abati ele pole eno bo emo hante nyine emo nyi so ayu edine to to ke nyibli nyine amo wa halo no ohwe enu wa nu tebre nye nyiblo bo neo bo ye de hwane ni ya woro ra nyine halo nyi ke ere bone kote e tie hwanu ke anu teble hwe bo bi pebe ke nyiblo bo ye hande ni e mo nyele edi nu nyibli mo ye e mo hanu teble eni e kure nyi so ake dede amo ehi ebe yusu ko na gbo pomwe ke omule sude blogbakuri ke tete amo ehi le ti bi epe nyibli lule pe nyibli nyelule pe enyomo beke enere enodio kuri ke salinu dio hwe ko te ke tete amonye one nyibli bo mile mole epe no nyelule ti amori kure ajere pe ebe sala na bo po beko jukwe aye nanyo be mwe ono pe toto ke o nyiblo abe ale yata o mle sa hwe onwe tonyo be e bile mo kuri nyiblo mo e ko mo hwan ni mo le die mo e mo suri anike ko de le la mo ne plale e mo wanyo mo ni so plale e dia ya e be ke nyiblo mo e pe nyibli lule wote nyibli apepe o odi wene mo di ke o mile mo e pe no nyilule san tunu enwe ni so abo eni ya kokuri enwe amane ko de do adi nu di mo sana kwa nko ke mo buto wanyo amo nyibli edi nu nyibli mule mo mu aye ne le la mo emo ye wanyo mo pa ni so plale edi ya mo benye hu edi nu mo le ne emo ko wanyo amo ere ne di bo problem papa de yibe yamo e peble no gba mo e ko hwen o peble no ko no gba amo e be panyo anna tu pa e no gba amo ko ke dia yo be panyo we one e pe no ibo ko eni doro boy awin we isu le panyo mo wura na tu mu ye adoro mo na doro e no yile mo yibi we ble panu gba e no nu o mi le isu mo ye mo pa o ye ble ne bo di mo e ole ke isu anyele bobo amo be nanyele bo tere ke isu ko le yakokui eno nu o eni o nyibli apepe luye amo mo be ki akone totoke eno kote aye totoke atebe ke hilene eno mo be ki hore yakokuri tebe mo eye ko enwe eno kote enne mo le ke nyibli mo oku le woro ye o ye ko ke nyibli amo oku le woro ye o le ni emo ti apepe mo nyi so le emo ti atenyo isu amo mo nyi so le ne amo mo nyi so awi no enne mo le enu o nyi so ya hiu apepe re nyi so anu na yu amone eno kote enye tebia pepe edi enu emo winke ko nyibli boku nyi so ayu amo woro ye ebe ekokloraro eye ne we ke nyiblo bo ye woro ye ku ne te bo ye ne tuo nyiblo amo e kloraro amo ko ke nyi swaro no di ekro palisi tu wa nyibli wene emo isu ndie ne nyibli o ye mie kwe ko epe no lule nyibli amo o honio yo nyibli ke kele ti ate ahlakuri yusu amo ele po nyibli nyelule anagbopo ono pe nyibli nyelule temo nyibli la te yusu nwe ebe ehole sude blogbakuri ekwa na gbo pomwe o mi le da ye blogbakuri ke ro nwe dalile blogbakuri nyire o ko bo bele kuri tio bo le kele samali blogbakuri tio ne bene ebe o nyine
odiodo rodio amo anyo mo sisale ke jukwe abai gbagbo asinio te amo emo enyila yu kele ki amo kuri ke sakobo brula oni ebudio te onyire ke onye budio amo ye ebe ke isu anagbo po ye obo mudio edi enu omo di debre to isuwo de akele we ni dagba amo ate enu o eni onye budio amo ye bo ki amori ebero nyina bwene do bone ke obo ebe tamari ko eroro do eno di nye pimo ebe ke isu peye enwe nyigo nye bonna keleki amokuri ke sakobo brula onye bucho te onyire ke onye bucho amonye ebe ke isu anagbo po ye obo mujo edi enu omodi de beto isu mo be akere wele ne dagba mo ate enu o eni onye bucho amonye bo ti amori ebe onya bene do bone ke obo ebe samari ko eroro do eno di nye pimo ebe ke isu peye enwe nyigo nye bonna keleki amokuri ke sakobo brula onye bucho te onyire ke onye bucho amonye ebe ke isu anagbo po ye obo mujo edi enu omodi de beto isu mo be ake wele ni dagba mo ate enu o eni onye bucho amonye bo ti amori ebe onya bene do bone ke obo ebe samari ko eroro do eno di nye pimo ebe ke isu peye enwe nyigo nye bonna ebe nugba amo etu won enwe kebe mo jukwe yu mo hwe mo bo emo samari ko eroro nye emo hante jukwe ko samari ko enwe oni nwe nwile ebe ke isu peye enwe Bomo ni yiwe. Demo nyi so nyibli. Ni ko. Bomo ni yiwe mo bo. Ehwe mo ni ebe mo di wa mo ni hwa mo benye do mo. Nyibli klo dawo. Ni. Ndi o ho mi. ebe nugba mo enwe nyimbe yo yini pide ko te nyibuto bo eno kuli bo de wele bo nunya ma pidie abai ba bo sakobo no ye amu nyibuto bole amu na anyene ko ayo no we awu batele na anyere amule we bepo hande mo ni oruye ebe isu nwe nyiblo mo edi nyibuto bo anyi na to te di no ka nyiblo bo ne bo ye nyido mo edi enyi ni na to yere we bonu kede yu enu nyido mo edi enyi edi wenye mo ye eye to kulire ti abepe nyiblo amu klaro eye ne wele nyi ebe nugba mo enwe nyimu nyido amu edi enu nyi na to ne ha emonu de ko ne ha ile nyibuto bo ye di de ni pi ebe yusu nwe Mu buta na nyibio. Eko mo hwe badie. ebe nugba mo enwe ni ye nyiro ko ebe yusu we hante nyo Ye nyibio ko. enu mo ko nyibio ko nyibio ewe kere nyiblo bo ne hunite nyiblo mo eko mo ya ne hwete ti ne mo na nyibio ba ebe nugba amo enwe eye ni ye emo mo nyiso awuno ha nyonyo amu samari kwe kele dugba mo lu ye abai no de la nyiso kele amu jukwe amene Jerusalem joni do eno mo nyiso adare ebe isu nwe nugba o ti le po hante ti joni nye eko ri aye dio abai nyiso ani dane kere dugba mo lu ko kere Jerusalem de kuri amu samari kwe nyiso amu ade aye yi ke amu omo jukwe nyiso amu ade aye ne enu o ke nyiso anele jukwe mo ewe nyibri tidire nye ke enwo nyiri mo ekori nyiso ayu dio nyibri kre nyiri edi enu omu nyiso ada ke ane tete do nyiso ayu no to nyibri tiate te ama nyiso ahwa nyibri bonu ade da ke ni mu nyiso mo yu nyo nyibri mo ohwe bo da nyiso ayu ko bo ni onu ke nyiso ayu amu eto ele to nyibri te mo nyiso amu eni mo tidire nye ke enwo nyiri mo ekori nyiso ayu dio nyibri kre nyiri edi enu omu nyiso ada ke ane tete do nyiso ayu no to nyibri tiate te amba nyiso ahwa nyibri bonu ade da eni mu nyiso mo yu nyo nyibri mo ohwe bo da nyiso ayu ko bo ni onu ke nyiso ayu amu eto ele to nyibri te mo nyiso amu eni mo Ebe nugba mo enwe. Eyire. Emo wanyo mo. Ni so apula di amu ya. Eko bodi. Eno di amu to la pepe kle hiane. ebe isu nwe mo no bo eko mo hwe yese tini do ati ebe isu anagbo po omunwe yo onye one emo wa we ke de te isu ko nugba hwe o petuto ke wa nyiblo do ye betini emo te adebe ye betini eko te adebe eko hwe ahlele nugba mo be eji ani abo egba chigbejo ele ni anyibri emo badile amu nyiblo do ye no le mo to la pepe mo enu te wanyo mo nyiso apula le edila amu ye ya eno nyo agbe na mo nyibli amobo kole diokuri bo mure hwe te nyibli amo oye ni nyire ebe isu anagbo po to isu ale nyare onwe to yo didete ke etunu wo enwe Eko dide do ayi. ebe anagbo po to wa dionu ale betile onwe be nyiblo do ya dide ebe enwe na dide no mo bonu nyiso ele na mo kloke ake nwere ehenya kwa mo enyimo bonu boralu abikwe wene ne dokwo hope ne heboje ebe ye lete ke mo be ya mo lele badulu ye batari tikre ko wo humo ewere tike ewe nyibli mo omire hwe owo mo ke bo kokro daru mo eye ne were onuko te ene kwanu nyomo ko te e kwanu pele ne akwa mo e oni nyibli yo ko kokro daru mo eye ne were ebe di nyiblo mo ebre ko e ko nyiblo be mo eye ke ori biri ye omo dodonu ledo mo epere emo obedwe ko obe oye ke emo te ya tenio tibe eko kwa enu eko ke lele amo eno kokro ai ke te nyibli be nonu ti amo akwa mo mo be aye ke akote samari ko enwe onele sisale dio lenwe kli kwa nyibli howe ko ku isu roye kote ke nugba mo epo no ye nyiblo bo eno le mo teble apepe mo enu kele na kropli eno ko te samari ko amo onyire yo isu we lo to ale nyare ke bo nele no mo emo hante enwe
hio no nyina we hwe nyibli ko hwe be ku yusu ro ye yo temo lata o peke nu ba mo ye emo te ole ni amuteti ne bo atipa aye woro ye ku ni ke na gbeto awi awini no kote akune woro ye te hiamode akọ ayiye enomo wanyo ewe krobo anyibli te ehio nyo we ni hwe tete amo ebeke amule dalile brugbakuri agbeto ehlala ni emo nyi so anwuro hanyo bo ne abli kwenyi ele otule ko ke dalile gbogba anyibli amo omula lemle emo keke Jerusalem diokuri yo yela teble apepe mo isunu la onu o te isu nyire dalile gbogba kuri nyibli amo ble kwa te ebe ke mule diomo emo kana kuri dio amo no ko kuri enurale aye wure kede nie ehela wiye kola nyibe nya do emula brugba akeya kwa nuyo gbabo nyola enila le kapena dio kuri kere dalile brugba mo kuri mbe nya mo ekola yu nyibe nya mo no ko we ila le A government official was there whose son was sick in Capernaum. te nyiblo gbagbo amo enwi emo ke isu hole sude brugbakuri emule dalie brugbakuri ebe ekole adiokuri ni emule isu mo eto ale nyale enwe inyamle die nadio kapena kuri mo nu na yu akwemu we ehwe boko ebe ke isu peye enwe bo mo ba ye ye wure keke brugbagbe mo eni ale we akomo wure ebe nyiblo gbagbo amo etuo won enwe tonyo nyile nadio kuri na yu ne hako Before my child dies. ebe isu ye ne lene emo wele bo mune na yutie di krone te amo isu lene ekuo ne uro ye en The man believed Jesus' words and went. eni hunu akwa nu nyibli odi eye be mo le ne na yu ni kro Your boy. ebe tinu ni enwe ti adebe ko yi ahwe kene ebe onwe te di abitola ha woni do kito ke ahwe keto ni ebe ye ni emo timo ko yi isu leto emo ayuti di krone tini do amo ike ayu amo ahwe keto ni enomo eko aka ibo kwe hwe bo ko isu oye So he and all his family believed. isu bo kole sude brugbakuri bo mure dalile brugbakuri bo nu bo lekete bia we ni hwe adek na bo tede amo ehi ebe dukwa mile keke Jerusalem diokuri kre te amo ke isu mule we ale do ne o de ne blabe apare eno kori o ne o pele Jerusalem diokuri ke o pale amo we ke ulo do nyibli bura ene o lu amo anyre mo bete sada kere dukwa nkuri eno ko wiye opo papwe ne hu kere papwe amo po ho nyine nyo ho we mo pele ble yi do nyo bo kanyo kole ire nyo de o eple ena mo nie bo butane ate ekwe tinye so ado ere tene eye butane ane tinye so ale de nyo bo buta ye ho ire nyo edile te ye bete akwe ne mo eko bo we tini do amoyi eko ho ire nyo be enyere abi onye te ahwe to ala hire ewele hire awo tuwo putuo bria ne te isu nyiro ebe ye nyiblu ano epe bo eyi ne emo ta ahwe to ala hire enwe obo ebe ti ne enwe be hwe ni nakwa bo we Do you want to get well? ebe hu yiri nyo amo enwe tonyo ye imdodo ko bo tole mo nyemo timo kori e butale bo mo ne ho bo te hwere ebe imdo be himu ye e isu peke enwe duye boduna ko ye mona
tin do ati e bia kwe weni the man e got du akọ ye e to ani na kedera mo du kwe awure yan kwi ke e mulale lumo He picked up his mat and started walking. yukwe aye nanyo uye nyiblo amune ekokwe we ne onwe keke anyo obo emo ke wule no ate yiwe yiblene bobe we nako wule yo wa mo emo ko anyote enhane ebe enwe nyiblo mu enu na ko enwe ke le mo bodu na ko ye bona ebe onwe nyiblo adebe ele mo bodu na ko ye bonale nyiblo amo eko kwewe eye isui enu o isu mu ne woe nyibli ho mo onyo ate te egbati bi ebe ke yisu yere nyiso abo ke epeye enwe yeke na kwewe ni enu ke dede edi enu kwe ayebo ehiade bonwo eni hamonu de ebe nyiblo amo emune ele jukwe aye nanyo emo isu nonu akwe enwe ko ti amo yebo ebe oto isu agbe yale mote enu nyiblo akwe enwe ke wule yan kuri ate na mo yusubo hiyano kre emo aneti na ba nyi kwa na mu de ne do amo na eni ke isu pokele ebe jukwe aye nanyo amo omo ehulede kebola enu ehlane de emo nyiso ano ho abai ehenyre enweni ekonyiso hwe onweni ebo wura wure no ane do atipa one mole anlare semo jukwe aye nanyo ye yusu yene eno ehiye no kre enwe eyi amune le ne momo emo nyiso ayu ye dede anmure we monedo demo eyi na ba nyi eno na mu ndi o emo hati na ba lenu emo tetebele pepe mo eni etre mo ni edimule lene wonu wo ye ketebele be ehiwade bo enu kete tine bokuri emo mele kene ewete na ba ndi ehere nyibli ko nyibli ye ehe no klore eni nyibli mo enwebo nyi klore aro ne no nyi ya olude na ba ile po nyiblodo batile ke enyi mo kre apepe ni ke bo po nyibli batile edienu nyibli apepe mo mo tune wo ye te oni o na ba ya utule nyiblobo eye ne tu mo na ba mo ele ne mo kloke no eye ne tu ya mele le nyiblobo ne o pula nwi mo iboko boku na ba nyi so awro ele ne mo totoke nyiblo amo e ko klora mo eye ne we batile le we boko kede ke eko ke kukuro e pare klora mo eye ne we kuri ya mo ne le te ti dio ne nye ewe o nyile modelo eko yi koko nyibli dio mabo emo nyi so ayo awun onwe ni eko nyibli mo oni kro odina winwe odi kokro raro mo eye ni we ba ba ko kre ke onu o nyibli bo ne kro kre ne do amo eno enyimo edi enu nyibli kro raro mo eye ni we yi mobo emo to nyibli apepe anyi nukre we ke bo po nyibli batile eni kele an wrile ko te ti dio ne nyire ekori nyibli apepe bo oko otu bodio na hu onwe ni bo we na hu amo odi hole da bibli de nyibli mo onu ha de odi ko kro raro mo eye ne wele ke nyibli mo onu tebe hu bati dilo ne kro monedo ye de anu lewe nyiso abo ye mo akre nyi bomo le ye nyiblodo abati ni bete nyiso anu o na lele edi enu ke pete abati enu o nyiso anu le ne mo totoke de ehwe bonu no enite e de na gbeto mo hwe pa nenu le te isupede bo mo mo ne do ne we ne le nyiblo de be pa mo ebe nyibli yele we bo we e mo lewe te ate ke nyiso anu le nyiblo adebe ye ba mo te yene emotemo ehle yomoke emote yatenyo amu mo be ate nyibli ko mu e batise bo ele na mo we nyiblo de be pa mo ire he emo emu nyiblo le ehle nyiblo adebe ni pa mo keri ni le edienu amu san de lu mo le ye amu le yiru emo nyiso ahwe bo wang samu ewe la nape e lawle edi enu nyibli mula le yu kreti blukuri ani la dodo ko de amata ekotebre be eneo
hi sa popo wimro nomo wele keteble mo enikere naba ya kekuri wele keteble amo eto eneri emo naba e no le nemo kro boke te naba ya mo ele nemo ele niwe nyiblo ade be pamo ai hwa nwini we ko ai hwa ni yo ane tuole a wi bo kere an wurike te ai mo roye ko ne atimabo eline kro boke ai nyi swachire ni enu ai yene emo eno tuene am kro ro mo eyene nwere emo antenyo nyi swachire amo no lenante ke ane hwa padinemo mo edi enu mo am kro ro amo aweni emo mo mwele ke nyibli bo yale na nyine ke emulene amomo be ane do eyene emo kere an wurike ai nyi so anu ne naba ele ne mo nyi ke ane hware ba be mo kwa ke nyiblo bo di kere adio no akrekuri ebe ya bre kwa dia nuene eno mo ambio boyale anyine ke ani mo lele kini somo emo nyi so ne do boyale anyine bo mo ba nemle ebe ayele we ba ko mo roye ke ani yele emo ndi ye na mutiku na ba ye na mu na nyomo akoro ye no dia muti ye ne boma we hati ba ko we mose kuroye adi ko we mo roye we enu mose che na tini ke temo ekiri te aye hati po ayere le we ba po namwi hati dede amo ehi ebe hisu kwa na bopo hwe o tanikele dalile brogba aliru akibi abe kiru amo o dene tibe yade aliru nyibli ho hwe o isu yo kwe enu o wele keteble mo enimo nyibli akwe eye mo we oye mo ni te yisu kwa na bopo hwe o nyere ebe ki o yale do balu ne bo ya moi jukulale mlemo ode mwere eno kote nyibli ho hoyo ne toke yisu boduru ye ebe ye nyibli hoho o yo hwe di te ye no ebe beti da na bo pi filipo ni enwe be adike di de ye ne amu oto nyibli apepe bo odi omo dedire ebeti ni edi enu emu oyibo mo filipo boku na uroye enu ote emu obeti mo mu de edi nu ewe ayi mo ebe filipo wen mo ye be akọ wọn uriblo aye wọn lele we ba tọ wọn fro akuchogbe bodi wọn ane nyiblo ke ye ebe yisu anagbo pi adre emo simon pierre adia eke epeke yisu ye enwe yuyin be hiam do ne mo eko fro ku ni hun ko hinyo ne mo ke ere dede we ke o nyibli ho ho bomo They will certainly not be enough for all these people. ebe isu wen ba le nyibli apepe bo plabe ke o ti da mo piti ho ho ne o kere nyibli apepe amonye nyibe po ne toke onwele nili we ne hune te o pla ke o piti keble ebe isu du flo amoye enyinyi sawio edla flo amo nyibli de edu hi yewe etra no le nyibli apepe amo ju awro adide o na and distributed to the people who were sitting there.
he did the same with the fish. And they all had as much as they wanted. Te omla. When they were all Te full, ebe ke Yesu pe anabo poye. Ba. Te flo ke te pepengule. Ehie. Bo adele de ne ha nwa. Flo pi ni humo Yesu nu. Euro nyibli dia de hie bo. Otele. Eyi le to gbe ne putu nwe. Oye kede mo Yesu nu te nyibli ye. ebe onwe Emo hate nyibli bo. Eno mo nyiswa muro hanyomo. Nyiswa pulale edilane kroke di. ke Yesu ruo ne emo ojile kro keke kuri omo obodio de ni de amo Yesu akenwele pa eno kote ehlo no mole enedo emure do gbalude Ro bo mu bo pe atili. Ebe Yesu anabo pomule irunye. to hene wo Yesu yele no nyene mi emo bo yale blagbe kuri bo briote iruke o mile diomo emo kape na okuri night came on, and Jesus still had not come to them. Bo nekele iruke. Ebe pepe gbagbo yene hiru epebe gbable. Biro nyule kilo woni hu. O hu doli. Ebe tini do atiri. Uye Yesu ni ene iruke eye blagbe le mwane bo yeke. Ebe hono bile no kuri. Coming near the boat, and they were terrified. ke Yesu we Don't be afraid. monyo ane tie mo It is anu I. Ohwe Yesu bo yale no mo. Ebe tini do atiri. Tite mo omile blagbe nyiro ni okwe. And immediately the boat reached land at the place they were heading Genyine for. ne nyibli honwe mo oyele iru akede amoke. Tite ne do mo Yesu wo to flo nyibli amono mo Yesu le oye ne emo blagbe ni do. Eno peto no iri. Bo yewe emo Yesu ye tole blagbe amokuri ya nabo pone do ya tole omuto. Kile diomo emo tibe ya de kuri. Nyibli be ya blagbe o di o tite mo Yesu ni to ni so wiyo. Euro to flo di to te nyibli amo oye emo Yesu kwa nagbo po hwen oyo ne. Ebe oyale wa blagbe kuri le omure kapena o mu Yesu le momo. ke oyere iru akebe abe mokebo onwe tonyo ti adebe ko inye nere Ebe Yesu tunu ho enwe. Iyam lele ni te. Uri kete be bo ni nyiswa no nyimukre ni. Ke eye be balu diamle. Atepa ane monu le. Ewe edide mo adito anato. Eyoko ti amwele. Ane hire dide atene do lumole. Eyele nwewo epe. Ke dide mo eni akpe klora mo. Eyele nwole enoko te ba hilu mole. Mombo. Emo to mbia pepe amodi amodide amoni. Enu na ba ni so no le nim klobo kekebo. Nyamu dide amu. Ebe onwe. Be adebe adinute nyiswa mo adeke nwele. Ebe Yesu tunu ho enwe. Den so ahwe banu. Emomobo etene klobo ke bakomo roye. Ebe o we pomo ne hwe bakuna wi hante. Ebe nu reke debe edi ademo yewe nyiswa mu hanyo ni la ne nyowo. Nyamu dide amodi. Wiyete amba no nila. Timo ekoli o nila le pomo gba ke yewe la dide do mo. Di o de emela ya kokuri. De do amo en o pe la le nyiswa kinya kuri. Emo enyinu flo ehwe ya kokuri. Ebe o we pomo ne hwe bakuna wi hante. Ebe nu reke debe edi ademo yewe nyiswa mu hanyo ni la ne nyowo. Nyamu dide amodi. Wiyete amba no nila.
timu ekori oni la po ba kiro la dide do mo di ode ehwe la yakokuri de do amo elo kila le nso akine kuri emo enyinu kro emo yakokuri ebe isu tunu won enwe yamle le tete adide mo ko de lawen e mo sepa e yamodi ke te adide amo ehwe le yakokuri na ba enyi so na yamon te adide mo nso anyibri ki elo mo dide do mo ehwe le yakokuri te enyi kro bokuri anyibri o kwekro da do mo e yene we ebe o wen to nyonyi amo dide amaneti ebe e ke no ni le enwe nyowe dide do mo ye e nyibri kro da do ni nyibri boko mo ye bo henana bopi e we nyibri mo ye kano ko ni na to ye nu ele da mo emo aye mo le ke aye mo ro ye ko le nyibi apepe mo na ba ye mo yi odi henana bo pokro mo kro ye le we bo ga wa nyibri le to le ye yakokuri kon e di nu na jono akenwere nu ke nyi so bo e le no mutuke e no ko ke nwere iko bu de nyi so ahwe emo nyibli apepe bo enyim ni wan le wa ye do ke le bo nyo wa tiri e ko bo ale no ko nyibli ye bo anu kro emo hate de na bai hwe emo ana nyiblo e iru o emo mo nyi so ayu ko e ko mo ro ye nyiblo amu bo kokro ra ro mo e ye ni wele te le bo nyo wo kuri de ko bo hare ko nyibli ye mo kro ha te du kwe anyibli gbabe nwe de amo ebe oto ayusu aywale po ete epre emo enomo dide do mo ehole yakokuri e ope be nyiblo bo e ayu isu pa ya ba kwa di hwene be enike pele emo ke ho ya kokuri le His father and mother. How then does he now say he came down from heaven? ebe etunu won enwe de komo apero lele nyiblo lo yele de we bo ko mo ro ye bo henana bopi bo mo na bible ele mo bo yele di ni na munu ko le bo nyo kuri ana nyiblo e ko mo ro ye mo di le ko nyibli ye amokro ha nyeso amuno ha nyote ale kere nyeso akile kuri emo nyeso no di nyibli apepe to ne na nyiblo bo ye na bae nyeso no aye bo le pe ke bo ya to wi kwa neble yo dina la bo piye enyine he emo nyiblo do yina bae nyeso ane bo ye mo ne do bo pa e kore mo e ya mune le ne te nyiblo bo ko mo woro ye no kokro ra ro mo e ye ne were momo dide do mo eniye nyiblo ekko ekro ra ro mo e ye ne were amba no oni la le po gbake antiro la dide mo o de ma he e we la yakokuri di ke ko we la le kete adide mo e hwere yakokuri nyiblo mo e di edi e le we boko e nye e di kokro ra ro mo e ye ne were momo dide mo e kore yakokuri enie ke to nyibli ko ekro ra ro e ye ni we ya na nyiblo e di dide amu di akro ra ro e di ko e le we boko lu le dide amu ndi ha eno mo na de no ahwe he na hwe amu e di enu proke anyibli mu kro ra ro ko te amu isu la epo jukwe aye na nyoro dia ke o ye wa jono le beti onwe be nyiblo bo enwele bo nu ra mo jono ahwe anyi ye amodie ebe isu tunu wo enwe ya mu le te mo e mo to nyibli pepe abo mo ba ye di na hwe e ko ba ye ni na na hro aye le we ba ko kro ra ro mo e ni we le kro mo kro nyiblo bo ne o bo ye na hwe ne di ko bo ye na hro ne nyiblo mo e ko kro ra ro mo e ye ni we le te le bo yan wo kuri e di le ko nyibli ni ha mo kro na hwe mote adide nyo na ro emote aninade nyiblo e na hwe di ko e ne na hro e ko mo hwe amene na bai mo elene wukro boke e ni nyibli ye kro ne e nu tina mumu bo ne kro ke etimo ko nyiblo mo e na hwe di mo ni nyiblo mo e kro ne momo te adide e ho yakokuri e dide mo ke we e ho la yakokuri o de ma na bai no ye la di ke pauvre ba ke hante yo la dide do amodi keke ni mo ku ya le nyiblo mo e di te adide mo pa mo di e di kokro ra mo e ye ni wele to wi ya pepe bo isu to ni ke to le nyi so amobo enele kape na jokuri nyibli mo o isu nyile kwa wa ho wete o mo ato wi amo nwe onwe to wi bo ene keke nyiblo do yele lewe bo nwe ke isu bo yiwo emo nyibli amo o yele ne problème ebe eto wa le enwe bete bosla e yamne ha mo bo e mo to nyibli pepe bo mo ba yimlu ye yakokuri ni ni titem no ho ebe adi kepre nyiso ahi le do no ye nyiblo kro daro to yibli akre yere de we wibo e to ne amu
eno ni nyiswa eya mo hiu nyi hiu amo emo amo klora mo eye ne were yin ke kiri amunye nyibli nire oye mo woro ye kuone ko lare bo yisu yi nyibli mele oye woro ye kuone ko eyi nyibli mo edi ala nyibli jepo ebe ke epede enwe enu oni lilamu emo nyibli odoye na woro aikulere wekibo enana bo pipo mo nyiswa bo yire ejiri ne nyibli hohwe mo oyira awire kwekwe o ti amu yebo ebe uke na awire kwekwe ni anagbopo ne putu hwe mo ke pe no ye enwe amu mo be ya hwe ma hiomu mo ba ke na nyile kwekwe we ebe si mo pie tuo won enwe ko bonyo nyiblo adebe ko mo adile mudele mo ni to mo ko winie nyiblo ekwe kloro aro mo eye ni we netinebo akomo woro yete ayie emo mo nyiswa ayu Yesu Kristo ele ne kroke ebe yisu tunu won enwe amune putu hwe bo mo hale amure edi enu amuna na gbopo ke krem ni nyiblo nile emo kuwa Judia emo simo isikali ayu so ehenye emo isu anagbopo ne putu ohwe anyiblo benio ke tno di su ala anyiblo jepo dede amole hi ebe ele galile progbakuri eni hwale bomule sude progbakuri enu o jukwe aye nanyo mo ya lilale ti amoyi ebe dukwe ale nile mo ode papo ya ti mwe no nu o isu adia no le ne emo kone dalile progbakuri bomule sude progbakuri edi enu nanagbopo mo onele o mo wori eketele mo niye nyiblo mo ehwe nyibli pepe bo yie ene nu ri anetebre ke huri ke kuri ate teni wure ketebre nu to nyibli pepe ye edi enu o mo yi Yesu adia no amo oye woro ye kuone ebe ke epe no ye enwe tie ne nyire ke bomule ke krem mo ane timo hantinyo kro bo ke anyibli oyele lewe bora namu ke mobe ora amune enu leni emo wanu de begire amo mo be ba mule numle ke no be ne mu ole enu ti yo ni ngire ke bo mure ke epono yike ita ho enele galile progbakuri bo te isu adia no amo omule mbe keke jiruse ebe isu mule na enwe ke huri ke kuri edi enu nyibli ne haji temile atiri jukwe aye na anyo mo isu ri ate oye le betine emo be isu ne ye o le ate kere nyibli monyi o be wene emo ha nyibli nyo o be wene o eye ha nyibli pa eke nyibli ke nyibli do yele we bo la kro nyibli ye bo yele ibi le flipa enu oye tie wa ye na nyo ahwanu te obele mlebo ebe isu mure nyeso ya kuri eto anyeso ati atore lukwe bo ya wine we ebe wa wore ke le ate ke ope niblo bo do ye hwan ne twene be enwele bo nu tele ko hwe wa yele ebe ke epe no ye enwe tele bo ke to ne amunye so ele demo no ye moto ni e na gbeto ra topa nyiblo bo hwe bo nu demo e nyiswa probleme to dire yiru bo motore bo twene bo mo nyiswa le hie o bo mo na gbeto akrekuri nyiblo mo etwene ke radio na akrekuri ehwe ne ke nyibli bo ya lenyne ke nyiblo mo bo yene twene e nyibli lene bo ya le nyiblo mo ele na nyiblo amo eno leti ate ira po nyine nya bai no tetene ke kire amunye nyiblo do ne tuo tete amo de mo adebe enu ko ti amo na lalele ebe nyibli amo otuo won onwe mo nyo boku hwan le oke nyibli adebe mwe na lalele ebe isu wen dele do enu emo inula ne nyiblo do akwe e wela kere wure yokuri eke ra wure le ke bo dilade amunu kere wure yokuri ke amumu anikwa we kere wure yokuri enu o mose lela an ba no ni ke ba be ayo no nyibe ko de bo ko nyo we ne bri ate kweleti amu yebu yebe emo wure ro akoba be ayo le ba kwa ye emo abai mo oni la klono nyehu otuwu te mose ehrekro ke ya ya ayo no nyibe ko de be kere wure yokuri e di enu ane ha mose atete ura be nyiblo bo kwe ni bo nu akwa bo we e wa mo hike enu o nyiblo akwe ewe kere wure yokuri komo ape rule tele ni do bo yeye ene nule ane ye nyiblo te ke ba mo te fla ba yulu te ke amofla ke jiruse anyibli bepe be enyiblo bopa e kwalila o mwe ba ye ke na ye ne kere nyibli pepe ye emo aye na ne pole mele be oyiro ni emo wanyamo ni so aprale e di amu ye ya ke de ai emo wanyo amu bo di titemo e ho nyiblo ro ye le we bo yo ke nyiblo bo tite ho ayo ni ti do amu yisu yene tone kere nyeso ayakuri eyere wi enwe
be se nyiblo pamo ayi ne eko tete kole ayi le ne ena dio no aklepa emu ya nyiblo ble to le ne mo nyiblo amo emo wure ko nyon ni amo mo be aye yi Emo be yine enuo ke hole mo eko na le nemo. Then they tried to seize him. ke nyibli mo onwe ebe owe bo kro No one laid a ke hand nyiblo on do him. ere we gbogbo a o da bo hwe enu o ti ye o ne nyile ke bo kro ke kere nyibli amu nye wa ho eko na woro ye ke bo pe nyiblo bo ke mo wa nyamu nyi so apulare edi amu ye ya be ne di ko nyiblo be mo woro ye ke deble be nu e mo nyiblo bo hi e mo nyibli yere bo ble ne o hle ke o isuke farisi tumu anyibli nwe e ko te nye so acho mo pi o gbagbe ko farisi tumu anyibli hwe o le se yo bo ko isu te yusu ye de amu ebe ke epe de ti edile amu ti gbinye yite nyiblo bo ele ne mo le momu adi momle ke aye we bayemu enu tete mo ni aye we panyire ebe jukwe to le betile onwe be edi ke mu ni ke aye ne die ne yere be ke edile ambio jukwe mo mu onele dako mo o jukwe panye e mu dako amo anyibli to ne we tiro ehla dia de be ene yele tele ple e ma di monle ke kelele we bayemu enu tete mo ni le kelele we banyere temimle amo ale boyo e mo yo gbagbo yo wa mokuri ebe isu duye yo nyibli ho we amo ye e yere wi enwe nyiblo bo ne oni ato bo yele ni ebe ke bo di nemu mo e mo na Nyi oko mo woro ye ewe ke di yele ni la woro ke ni do mo eni ye to nyibli o ko bro da ro no di la woro ple. Oh. Onu la kikire kere nyi so akire bri. debo kote yusu la ina mo nyi so ahiu mo nyi so di nyibli mo okwo na woro ye nyiti amori nyi so ye ahiu nyibli ne ni kote yusu yele ya kokuri ni kele ate la ibo le pi ke nyibli amo o isu anwi ke wa de bepe e mo hatinyo nyiblo bo eno ma nyi so anwi no hanyo mo opolale edila di o dropele wanyo mo nyi so apolale edila ya eno yo o be o lede wanyo mo yele we bo kole dalile bo babri ke nyi so akiri pe wanyo amo kere bo dio atubakuri ke edile ko edi kole bete mo dio kuri e mo davide amo ajo ewe nyibli amo o blane isu ate o be hwe bo kro ke nyiblo do yele we bo gba o da bo hwe ebe se yo ne nwe o hiamo mule nyi so ato mo pinyo gbagbe ko fa isi tumu anyibli hwe mo nyibli gbagbe amo beti no de ko isu ayi yare ebe se yo amo o tunu won onwe aye hwa nyiblo ni yebo nu hilele we ye te nyiblo bo eni hile e mo farisi tumu anyibli bo beti no bia mu awon ke nyiblo mo bo ka na mo Amo farisi tumu anyibli do ye woro ye kuonete emo brogba aye na nyo do ye woro ye kuone. Ke da ko anyibli mo oko ne woro ye. oye ayate nyi so abati di no ekro o isi tum anyiblo mo e ko nyire mo nikodemo eni to ke we nikodemo amo no mula yusu ye bo ti do ila atiri e amo e ya bio le ni enwe antete woni ti amo nyiblo te yele akoba pono ebo ba ye emo enu de enyire ebe bati klore ebe o tuwo won onwe be na mumu ke kole dalile bro bakuri we le nyi so akete di ne ye emo te so no hanyo do yele we bo kole dalile bro bakuri te de amo ehi ebe ogbeni nyiblo bo ni o emure aka yubo ke isu mu e do ba mo e kolu ne te nyine nye ebe ehiamo emure nyi so ayakuri nyibli ko ho ya hwebo ene bo eto wa tole ene wa to le kuri ko fa isi tumu anyibli hwe onyire o no gba hwe no gba amo enere wura wure anu no kuri koko o ya o tu o nyibli apepe ibo ebe oye ke isu ne le ne onwe to yo no gbagbo ene le wura wure anu kuri akro aya enu o nyi so anwo hanyo abeye amo ile ne emo mewe onidi amo apono he more bala no na mu be pere o le ni edi enu
omu Yusu yite omu oye bodi nyiswa tete wura edi enu omu te yene ebe Yusu poru eni je eyo toto ekrene. As they stood there asking him questions, he straightened up. Bote boye ni betini ebe e hallelu enwe kiri amunyi nyiblo bo eye hwande ni no bo mo ile nyiblo bo po hiomo ebe epolude eyo todo tikrene ke omo Yusu apopo wi amonwe ebe wa dodo yo to amonye ke no mo ihe nyibli o to amumuo ebe Yusu ko no gba amohwe no hio ke o nyibli amoye no gba amo etie nyare no nye po. Jesus was left alone with the woman still standing there. He straightened up. Where are they? Ebe Yusu hallelu enwe no gba o nyibli bo o ye wen bote ye bre oni benyuro do nyo hie bo pole ble bo kwe ebe no gba amo enwe ti o kukonyo o anyiblo do yo hie ebe Yusu wen na mu wene pole e mo be ko ye were bo mu ni ke enu ke de ku de. But do not sin again. Yusu pede enwe Mo ye krobo ke anyibli nyanyi Jesus edi enu omuti atele yu nyiblo boku mo roye e ko boko nyele do amo e nyiblo kloraro ni edi kere haro alenla ebe so isitu anyibli tuo won onwe na gbedo mo he na jolo ati ati yo te amo he e ha te pa ebe isuwe emo ye be mane do kina dio no atene hlete mun le emo andinio enu tete ho eko tete ni iyo ne ke amumo be tete kore eko tete miri ayre yi teto yibli nywa bio ati aye teni do ani nyibi ati aye le mo bele ye nyiblo dote ke bumo ne ko ye nyibli te ewe temu ile emo handinio enu emo ne dupa ne ye nyibli te ke na bai mu enlenemu eko mu hwe amupe okiri la re yin so akuri ni emo ehepo ni hwe bo la tetu ni do ehegre emo ti amu emo handinio ele na chono ate eko na baimo ele na mo ele kate o ebe kubeti ni owen be na bai ni yele ebe Yusu wen mo ai mu yi ko bai na bai yuwe bo mo bai yuwe mo ebe adi wona bai ni yuwe te Yusu to nyibli tebre amo ke eni le nyiso ayakuri duguri mo eko kuri o pe wuri le eno ko hwe eneo ke nyiblo do yele akoko ewe ko te ti ye o ne nyire ke bo kro ebe ke Yusu pe no yede eni ne mu amumule mo ke ayere lo ba ye mo adikoko le kire an denye tete mire ele mu mo lo ebe ke jukwe aye na nyo pe be di ajo ne la enuo enwani tete mo emile akere mu ole we ebe enwe ambo amo krobo ke anyibli nio ke mo bele ne krobo ke ko te hole yakokuri ele namne emo adi kugure kiri ande kugunye ako bako ayiye emo nyiblo mo ipure emo embamo bomo baye hande po adi kugure kiri ande kugunye ebe po bleti ene onwe nyiblo ade be pamre ebe enwe bia hwe ne bo la de mo nyiblo mo ko te le kwela ebo eko wete ho hwe ya la ke amoke eko wen ru ke bo ye wen amote ke ne la kiti apepe ame nyiblo mo ele na mote ne dumunu wi onwie eno ile nyiblo amo ele te ate ono iru ole emo abaya te ele ebe ke epenu ide enwe timu ko ri mabo emo to ndia pepe adi mu ye dune ku ye motoro mole plone adi le ru emo momo nyiblo mo empure empamu adi le ne iru emo ne nu odele kiri na di no akekuri tele do mu na baye tomo ile
nyiblo mu elene mu ke enyo we eyo mu botiane enu aneti demo eya problemi no enni te isu pokele ebe nyibli vo ho eto awro ayekule ebe nyibli amo oku isukro ye ke epe no ye na to wimu ba yo ne tuini ebe amomo na te anagbopo na to wiamu auture edini nu amuti ate yiti ate amo emo amugbre kele ko dekuri ebe jukwe ayina nyonwe amo ayino nio ayi hwa nyulo akuyo ne hede ko amo yelele emo ti ate diamri bre kele ko denyiri be enwe yamu ne lele te ana nyulo bonio boye de kuku nini be emo de kuku akuyo nio ko yiye blene bo mo tugbatayu ke bai ayu emo tugbatayu mobo emo nyi swara yubo mo le amo ebe emo te ayire we bamo te ko yebe eyere emo amo abrahamu ayino nio ke amwe na lale enu o ani we na to wike demo na bai to mo eno e yamu le ni na mo mo be demo an bai le ni amo eno ani ebe onwe ambai na mo abrahamu ebe yusunwe bo mo ba mo we abrahamu ayuno ebe kebe mo enyi la ba adiwenu ke yebe le ne amu te ate mu nyi so ale mu ake dinale lale mo de amu abraham ne nuola e teble ni domo ambai ni la eno aniwe ebe onwe andi ye la lu no papa ambai ni do ayi emo nyi so ebe isu we bo mo nyi so bo mo we ambai ebe adiwe mu ne merite ko le nyi so ma te ni dike na gbeto akekuri ke en le ne mu de kote te bon le ayele irole rete kote ayele irole kinomo ayele we bapo no ibo an bae no mo e mo ko hu anyi blo gbabo mo mo ayilo tele mo eyira an bae ya problemi no anwele banu ko la rebo ele nyibri eyira ti ateni enu o ti ate yele awro kini hi anuno no mo akwa enu o e mo hile ko nyonio kele mo ke hi agblegble apepe huere uru ke mo bin le ti ate eno kotike ayi mo woro ye kone be eko nyiblo ke lamunyi enwere volemo emo enu de kuku e nyiblo do ko de kote te le ti ate ke ayene po namu handele nyiblo mo emo nyiso anyiblo epe nyiso amo anwi no ayi bote ke amore ayi nyiso anyibli pa eno nuo ke ayere po nyiso amo anwi no ayi bo ejukwe aje na nyotu won onwe atete ale nwe mo emo ye nyiso ayi ko ku hwane omu ke akọ won ebe yisu we ku ayo kele ke na ba ke ti ayi boy nyamu mo be ayane ke ba nyimu ti ayi boy mo be le mo le ke nyibli bo nyimu ti ayi boy ke nyiso ano mo ele e di batibe ya mo ne lele nyiblo boye na wine tuine elele we boko yuru ebe onwe aikele emo ku hwane omuke ambai gbagbo abraham kone nyiso anwulo na nyo kone we mo be kepe nyiblo boye na wine tuine elele we boko yuru ambai abraham kone be na uru we mo ne oruye nyi so anwulo hanyo kone we nyo de kediono sesere ebe isu tunu won enwe bo mo ni enwe na de no ni boy ni na de no bo are amu eyere we bo da wen dinide nyiblo bo mo e mo na ba nyi so anwen ni so amu no de ke aye yi mo be de yini bo mo ne po we emo ni ye yi be de di mo we hile konyo we yamo ke iye ne tine tu wan wi o amba e gbagbo abraham ye hila rumole emo edi yila yino mo e kokuri odilale mo ko ni eni la te dodo te yila ke yino amo ebe eni la dodo diake ebe onwe nobo eyere awe ne hwe tuopure kwemo pele iye abraham I'm telling you the truth. ebe yisunwe iya mo ne lene ke omo abraham ko mo mu mobo eni la kro bo pokele ebe odurie yile omo ne mole po omo late ke isu gri no yi ke enele nyi so aya kuri But Jesus hid himself and left the temple.
Isu bo ne ruwo. Ekwa na gbo po hwe. Ebe eye o nyiblo do bo. Nyiblo amo kwe lale akoko tie po ayi do ni. Isu anagbo po yeke beti onwe. Tonyo be nyiblo bo ade ate. Ko adi ko ba hwe ade kuku ate ayi do. Ebe Isu tunu o enwe. Iya de kuku ate pa mo. Iya di ko ba hwe. Ade kuku ate pa ayi do ayi do ne. Edi nu nyibli mo ye. Emo yeswa. Kokre kebo nu o kwa ye. Enye te ne kwa mo nyiso elele mo ekle banu akoba nu o to le wo to bo wo. Nyiblo do ye kwa nu le wo e. Kete ni de kro ke ma ye kro bo ke anyibli nyina nyi. Edi nu o tiatere iru. Tie mo kere mo mu. Ebe epo hiobo. Enyo o hio amonto do kere nu ablu edu oye. Eli yi donyo amu ikre. He rubbed the mud on the man's eyes. Enwe wuro mo oburu ode sile mule nwie. Molera silo ine amo ehenyle le nyo te yi donyo amo emu. Ebe elare te enyamo. Ebe eto ale yuru. So the man went. Abio ko nyibli. Bemo. O ila le jite ehwe la wuli le. Emula de diate. Nyibli pepe amo ke ko pio ile betini. De enyiblo bo. Ehwe la wuli le pa. Obenwe. Antonio ke obenwe. O aye pa ke ewe ye ke nyiblo amo epe enwe. Monyo ebe oye ni betini onwe. Be na yi nuke irere. Ebe enwe nyiblo bo. O de Isu no nyo ahio pla. Eno ehiri mo yikre te ele mo bo mule wulo mo o de siremie. Edi nu wele la ne mule la lete. Era kere ebe to ale yuro. Ebe obeti eni de. Onwe. Be nyiblo amo. Eni yire. Ebe enwe. Iya de di. Nyiblo amo eko yi do mo. Ke ogbale Farisi tumu anyibli ye. Ke nyino wa mo Isu mu opla. Ekla wa yiye. Emo wure nyino wa no. Ne kote Farisi tumu anyibli oye. Nyiblo amo betini. Emo de nu o ni rilele. Ebe Enwe. enupla. Ehiye na yikre le rare te. Ke rare. Ebe to ale yuro. Ebe ke Farisi tumu anyibli bepe nyiblo mo emo Isu. Ke nyiso amo ho. Kote ene tuo mo epele. Emo nyiblo ninu le kwa kele wule nokuri. Obe wene bo mo wen. Nyiblo eni de e wele le wa bonu wen. Wule le ketele bo. Eni de amo e kote obla. Ebe nyiblo amo eko yi do mo nu. O ebe ti de. Nyiblo bo ekana yi yekele mu yi. Nyiblo ade be ekamle. Ebe enwe. Mo be wen emo nyiso amo na nyonyo. Ke dukwe aye nanyo amo. Omo Farisi tumu anyibli. One pole hati ke nyiblo amo ayi bo di modo. Te bo dike yu. Enamo. Bo da bae ko adi hwen. Bo beti no emo besese nyiblo ba union. Le amane te akola ayi dola ne. Bo mo se ya te ayi bo dola de. Kote eyiri kelele. Ebe abai kwa di hwen o ayi ne. Emo ayunyo. Ayi we. Emo te akola ayi dola ni. Ke de bo di nu. Bo di le yu. Eko nyiblo. Bo di ayi anu ekla. Eno ayi ya mumu babetie. Enu o. Ehiampa. Ewe bo hiya amu krene. Enomo te adi ko ba hwen. Ohla. Te oi. Dukwe aye nanyo amo amano piate. Emo te. Dukwe aye nanyo amo. Opolale ne. Emo nyiblo bo pole. Emo Isu no mo wanyo mo. Nyeso apolale.
edila ya nyibla mo eyele lewe o pala le nyeswa bode tene amo eno ko te ati ko abai hwe okure e hia pa mu babeti te adi ko abai hwe ole ebe dukwe aye na nyomo o mo farisi tumu anyibli o dalede onwe ke mo nyeswa ye ane mo ate la te ate mo nyeswa te ayibale ni amobo ayene e mo yusumo e mo de kugunu nyonyo eye nyeswa mo ho e pono ye etunu mo bo mo de kugunu nyo obo ye de kugunu nyo pa ya de yi ke mo de yi na mo na yi dolane ke tetinebo e irile ebe onwe de adebe enu o mole be enute irilele ebe etunu wode enwe de ni wenwe ke ai na wi mai bopo de ko ti ahwe ke bo la de iye ni ye e mo ahwe ba ke yusu amona bopo bopo kere ebe otu aye hi ya onwe momo anagbo pia mo be nyeso amuro hanyo anagbo po apamo aye ni e mo mo se no nyeso ahlele mo ke yusu mo bete bodie ko le aye yi ebe enwe yusubo enu oni rile baile ne petete e hore aile yi e kena urile aye ni e mo nyiblobo e mo de kunu nyo bo yin so de nyeso ne we lianwi ke nyiblobo e tu yo nyeso de mo e bo yen ni nyiblamo e no ko wi nyeso ape mai bo nyiblobo ye hwane wi e mo to nyiblobo e ko yido ko ya nya ne ye bo to nyiblobo bo di enu yido nyo amo bo di le diru isu amumu bo ye wele nyeso amo ho e wele ure ke de do amo anu le we te onwe te yamo enla ebe onwe mobo kwele na kokoti yewo eni de kukule do mo pele eto eni amo pole pato And they expelled him from the synagogue. isu wene emo o pole pato te e ko hwan o mere ebe isu wen to nyibli apepe emo wanyo mo nyi sapula le edila ya de ko ne woro ye ebe nyiblomo e ko yido bon enwe le mo nyiblo adebe e pamo e di enu mo wo ye ko ni ebe isu nwe eno bo yeke ye monyo bobo eyele momo lene ebe enwe kukonyo ku woro ye e bla kure ye ko ke ati ya ibole aka ebe isu wen ni dile to kene e di enu mo nu nyiblibo oku nyi so woro ye e ko nyiblibo o ye woro ye ko le o mu yile kohoni e henyre nyiblimo o ko yido o di ure ke nyiblimo o pele emo o yue ki di oni toni emo wa yido ni alisi tuma nyibli bemo oneo onwe wiamo yate ke ope onwe be henre amumu a yido ni wa ebe isu tunu won enwe an yibo donwe ehinyre bayene yuwe nyiso ate ebe nyiso abati yenwe ye bo kromran ke te apele emo ayire ehinyre ayiri nyiso ate ate nyiso abati di amne kro dukwe aye na nyomo yusu te yele no mo lene ke epe no ye bopo blabre ko nyo emo blabre ye tu nyo we ade yam ni lele te emo blabre mo one blokuri nyiblo bo yele no mo ni pe bo yele na blo amapale ke bo ye blokuri ni yeni ewe nyiblo amo emo yiri yo ko ba nyo nyo ke bo na blo amapale ebe enamo blabre amo ko no biye tu nyomo ene bula pare ehe blabre konyo amomele e pe ya blabre mo blabre konyo amo boy ablabre ne de ebe ablabre amo o ko bo pono o blabre konyo amo ke emle ane blabre do pato hlone e ko bo danyne bo hro ki ya blabre pepe amo ebe ene no ye blabre amo ye nwile we ko te o ya nwile e nyulo mo bo ni blabre amo boye yi ebe o ye we bo ko nwile ke o di ba ti ete o ya nwi ate le do amo yusu po dukwe aye nanyo amoye o ye le yu ebe ke isu pede enwe ya mo le ne te mo bo blabre bula pare nyibli apepe mo o pele emo o mo te blabre konyo ona mu ye o hitene di nyibli amo mo yibli ko ba nyo hwe ke blabre bo o mo te blabre o no no ye bo po mo blabre bula pare am pa mo nyulo dio nani eno nyi so di wa enipa emo di de yi yi nyo ye ne di emo blabre o mo na nyibli ri emo no le lani ko emo no bo wa te mo le dendi ne e di enumo nyibli kro raro yi e ko mo no hande yi hon lenu mo bo mo te ablabre konyo ko wa te aye tu nyo te ablabre konyo ke ajono ahun ni ke ablabre ata ke ko nyomo e blabre mo ko nyopa e tu yi ate nyibli do amo bo mo bo ye di bo ye ne di e ko bo hi o blabre bo gba ti enu o e ye pa e blabre amo ko di bo ye kro ebe e kro blabre be ni ade be mo e bu gbe ke mi le kwanu nyo boye di ebe ti ko te blabre ate eni ya re kwa wiye enomo ebri ate eni kwa mo te ablabre konyo tina baye nyi swanu e mu na mu ne ye enu na hibri o mo na blabre ayina nyibri amo inu me he na honle ko wata mo te ablabre konyo tina baye nyi swanu e mu na mu ne ye enu na nyibri o mo na blabre ayina nyibri amo inu me he na honle ko wata e ko blabre be o ele na bro pokuri ni e he na nyibri be mo o e dukwe pa e ko bo na no we o mo na nwiwi o mo no e popo
o ko wa bi hwen o mo ye bibi ne o mo blaju ne do e we ti so adako ne do e ko dabre ko nyon ne do na ba yin so anamule o te di na ko ne amuko e je nu mo hu amukri ya mukro de nyiblo do yere le we bula mo bo mo ne ye ke wa na gbato e we bo anahunu muko ke kokre ke bo anahunu e kokre de ke bo ni adamu amukre na mo de la ba yin so alemu bonu tiramo yisu la enu oni jukwe ayi na nyomo oni oblade wa wo we wen ku wa le nyiblo bo ke alu fo o lu no ngane pole nu ayro o be wen nyiblo mo ku wa le oke re we bonu hire ku wa ye re we bonu yi donyo bolule teti wo we hi ebe ki ati one tini do amori le numre ne le juru se jokuri ke onye so ata nyomo ekokuri o tulale kagba o amo nyi so ajebo dino do amo eno nyile ode eno ko le numre oyin ke isu nyile nyi so kagba o aya kwi papa mo ode apopa eno eyoble hiye ni duko aye na nyo kugo hole ke o peye onwen tini ti adipe ejo nyile ke ma lele nyibla de be pamo ni mo wa nyomo nyi so aprale edila mo ya ebe bo le na dulu ebe enwen ile manwe ke tebo iya mu lene ane pore hate ulile ke tebrebo ini kere nyi so ane kuri etwe ne amone nyiblu ade bere pamo ke tebo nle ane pore hate enu a ke na nyibli pa bomo ne ye wini pena nyibli pemo no aye bone yino yimo nyepe na nyibli amo e nyino kro daro e ye ne wele o ile le webo kro mo kro nyiblo bo yekre ko bo hamo no je na ba nyi so no nyimu no akere ni okere apepelu yate e nyiblo do ko kokre bo ha nyiblo do na ba nyi so anye enko na ba nyi so ahun amode ne donio te jukwe aye na nyo ne wen onwe ti amo ehla ebe odu heyele de omo na mole ko omo la ebe ke epeno ye enwe kiri na ba nyi so akere kuri enu ha tebe kwa kwe kira mu ye ha te ade be ko te apele amumu lare ebe otu won onwe e bonu ha de ate pa ne mo le na lale ke he nyi so atile eno ko te ahwe na la mo e mo to yiblo mo pele mo nyi so anyo ebe yisu kunu won enwe o te la ne kire akuri emo nyi so atire nyi so woni amo nyi so kolyon temo nyi so lare akire kuri nyiblo do yere rewe bo hla emo e te atepa nyibli mo ele mu yamunu e de nyi so ko mo be nyi so po kibia ke mo akwanu ate eno le ne mo kro bo ke yamo mo be anwene mo he nyi so atile tele le emo mo nyi so ayunyo ate bo mo kwambo eni bo ye nyi so ake wele pa ebe ani kure mo ro ke bo mo kwambo eni emo nyi so ake wele ba yele hoa ba ku mo ro ye ebe kwa amo eno ba ku ro ye edi enu amo le irute emo ikona ba ihu ya mo de donio bopoke ebe jukwe aye na nyo amo o mo ehru le de ke bo kro ke etano je ede amo eyi ebe ke sude anike teteni domo pelale nyibli lule ti yila tiri ke isu yile ti hohwe nyibli hohwe o mile mo onwe sa ye wole ke teble donu ke ti apepe mo ehlala ke o isu ata emo ti atenyo ke o tuone do amoke nyibli mo oni wa hohwe ko yusu ro ye ekola isu anna tudo anye mola sa ke ne le bleta ni diokuri ke sude blogba kuri eko adi anyo yo ne hwe wanyre mo ko mate bari no mo no gba mo egbala hin no poyan ewura la isu agbe kreke enu la di ono alupupu ena la isu agbe le wa di aye la sa kokweko danyo yo amole ni blokere isu mo kebo le ne emo na tumula sa ahwe dene le te isu nwe didie amo ebe enwe la sa ahwe anyine yere le bola
ke edi tone nyibli ye emo nyiswa pokre kote aibole ke nyiswa dilewe ahine ampli nane emo nyibli ye tone emo mombo emo nyiswa yu ke kote aibobo Diano ne ta mo omo mate ko mali ko la sa hwe Yusu ne no ne diake emo ante enwe no diake ke te enwe la sa hu ni te mo enere ehile nyo we ni ho te le ne anagbopo enwe ba duye ba mule sude blo gbakuri ebla na bopo nwe tonyo tite mo pre ba mule ke o webo bi mole mo hebla momo de amati ye ke bone hre ebe ke hwe ba mede ebe Yusu enyi ko aneti aro e ko aneti nyiblo bo ye ne ni aboye le we bo bibie enu o nyiblo bo ni ye kro bo anyibi nyanyi ke nyiblo bo yi to ne ne aboye ko bo bibile harati ebe ke pinu ye de enwe ani na tumu kini mwe ke ni mo mwe na ha ebe anagbopo nwe kuko no bo ye le mwe wo ya we di ni kene ke demo Yusu pore emo la sa ke ni mwe we kuko ehenye ke anagbopo mo be wa uri ye ni emo se ya mwina te ehye sure ke no te do ike ni de ele no emo la sa ko ni ke ate e ko problele ke bo yo la sa ho ni enu o je amo e di amo ni he ni ke ba ko mo ro yate ba mo hwe ebe tuma ode irupuyu no ya bi onagbopo le ni enwe ba kwe Yusu nye edi enu eko amhwe amotide ni do ko ni te Yusu yele jo amokuri nyire mo ne ni ebe enwe ni emote o ha la sa ko ke nyo we ni le tani do mo Jerusalem jo re wa mo le horo yele ti lo we ni tawe no ko te jukwe ko ho ho le Jerusalem o di mate ko ho ye bemo o mo le no rokuri bo tu aja la sa akoko ni te mate we emo ke Yusu yele di ebe emu oye bemo ke mari mo be enere ka yugo e mate nyo Yusu ebe enwe koko nyo bomo nene mo ne la dia yi were we bo ko nwe ke tetine mo ne yene emo anede di nyiswa hoa edi nenu ebe Yusu nwe na dia e di le kro ebe mate nwe eyi ni emo le bonyo wa tiri timo ekori ni so adi nyibri kro a ebe Yusu nwe mo hele to nyibri ko nyibri nyire no kro aro mo ye le were nyi nyibro bo ko mo ro yi ebe nyi kro aro mo ye be ko ete di kro am ko nyibro bo epe ko bo ko mo ro ye ebe sese ele we bo ko be di amo po hande ebe enwe i kuko nyo po hate mo wa nyo mo nyeso apulale edila da ko ya mo nyeso ayu edila ne krobo ke di bo popele ebe mate mo dia da mo biye enwe tonyo di ni mo ede te mari we de dawi amo ebe kikani eduye emure Yusu we Yusu amo eye dio ni ye tene do mo mate yewe obo ke tene o lukwe mo odile orokuri bo tumo te ye emo mari amo ekikani le here ebe wa mumu oduye okwe enye onu mo be odane ke emile dabi oye emo we Mary arrived where Jesus was, and as soon as she saw him, she fell at his feet. te mari nyiro te mo Yusu ne o te ye ebe gbra kure ki wa bo ehro enwe kuko nyo tene mo ne na dia e were le we bo ko we If you had been here, my brother would not have died. te mari pobele ebe Yusu ye ni emo eye ne we eko nyibri mo okwo emyo ewe we demo ebo bla ebo jake ko enye ne nya jake And he was deeply moved. ebe enwe ti a o be atu ne hele ebe onwe ko bo nyo di le mo te da mu ye ebe Yusu twa we nyibri mo onio onwe ba ye ke eno ene ne diake ke nyibri am nye ke nyibri nye
Owen be no amo yi donyo ayiye e ko nu eke kira saye di wene ko. Ti subo bleye bode emule dabio ye dabio amo emo hio ahonyo ke enile dogbakuri onu hio ke dia kaye ebe yisuwe. Ba ha o nyomo onu ka dabie ke la sa adi ayo yi matepe. Kukonyo edipon enu e hile dabio kuri nyo wele he. Ebe isu tuo won enwe. Ele we hwen emo ne komo woro ye di nyiso ate ayibubo ne ye. Nomo bo ha o hio amo isu le duluye. E tare ya kokuri e. Enwe na ba yin uyo. Ko te wena le nya wike. Jesus looked up. I thank you, Father, that you listened to me. Eye ne emo aneti wena le nya wike. Ke te bo ela ne nyiblibo o brale mule. Ate edi enu omo hate po emomole ne mokro boke. Ke epokele ebe yale mi enwe la sa here dabi okuri. Lazarus! Come out! Ti to atiri ebe la sa hreniabwe ko adabwe hwe o te yewe jisele ko hewa lu dakediale ebe isuwe ba wure ko ba ha mere bona. Untie him and let him go. Dukwemo omuye ne mo. Oye demo yusu nu wa hohwe ku isu oye. Ke kele no nye nyibli bene omu falisi tu mo nyibli ye mo le no de amo yusu nu. Te onwe ebe nyiso ato pinyo gbagbe ko farisi tu mu anyibli amomwe o ko wa nyibli gbagbe mwe o dagborugo onwe bi agenule enu oyiblobo eni wule kete be hohwe. Bomo ba ha nele bote yelu mo ne gbe nyibli apepe di ku ne woro yete o magwe anyibli gbagbe mu di. Omo amu gba declare ha mu bo. Omo nyiso abo ko anda ko anyibli gbagbe Kere no nye nyiblomo emola ro amo bo ato mu pinyo anyiblo gbagbo enwe la edele de ale yiru ko be eyete nu ke nyiblo ne doboko ke o adako apepe ata ehio adako apepe amobo webo se wi amo epo eya dio no alule hiyepa ke te moro amato mu pinyo anyiblo gbagbo no ko te nyisoa etu wi amo ro ehle emo isudi ne ko ke o jukwe adako apepe ata ke eyo jukwe ne do atapa eni koni ke edine ko ke je so ayo no pepe o he plugbe ke wata isu amo emo no le kokwe omo dene do e Ko nyino wa mo yegbo jukwe aye na nyo ra ni ke bola isu. Damo enu one isu ne pala. Kele nyibli nyele de. Kele jukwe abroba kuri ebe e ko anagbo po hwen ke omule di omo ode isalmo kuri. O hire nyo we ko hwe. Kele isalmo amoke. Toto kweti odonele nyiblo do. Eyele keti jukwe ale numbe mo ode ati mwele. Te le mimle amo mo nyeblo ba mo anyibli ko hwe mule juru se diokuri. Edi enu de mo o ko bonu te omo isini. Ke onyi so aye omo onu ke romo le me nyibli amo omo isule te onere nyiso akagba o ayakuri ebe otwa le betire onwe bia ori wen le dile nu ne ke ne di Nyiso ato mu pinyo gbagbe ko farisi tu mu anyibli lala ani emo bomo nyiblo do bo hio tete mu isu ni o ebe bo ile no edi enu omo kra. Nyino we ne holo hire jukwe ale mimlemo emo nyeke yisu ko anagbo po hwen omule britani diokuri ke dio amokuri ke nyiblomo emo lasa eti lasa amo no yisu amole ko nyibli nye e hamo kro lasa amo e ko adia nyino yo ne hwen mate ko mari hwen oro ko mo emwe te nyire o ebe opie nene matere ale isu adide la sa ko nyibli be
o ko Yesu hwen o ye di de ramo di boye ke dene di ebe mari du da wini le ye la wini amo epe die diake te du ye ebe epro Yesu abele enu ade na lunya pli ehan Yesu abele da wini ya hero ehan ka ibo te mari nu de amo ebe Yesu anagbo pibe ekonyere mo Judea Isikalio edi Yesu ara nyibri jepo kepo ade ko dawini amo aye pro ya wuri ya were omonwe kwa nu nyone do wa pere wuri ni kere ho ho ne pukuri bo mo bo pro we ya were ba nyi we wuri ya hire nyibri ni e de bo ko hire nyibri anya ya te ko nu puplele te emo yi nyote en ko te eni puplele emo hante en tu wa wuri ble ke wuri amo e tu ble e ka yi de ebe ke Yesu peke ye ke enwe amele de uko bonue nyowo eko kuri idi wo ko ne odi wo mo ha ne diamo eno enu dodo ba ko aye e mo hwen nyibri te dilamu nyini ke mo be te dilamu nye hile ewo tini do amoyike juko e ho hoeweyo e mo ke Yesu ne be dali diokuri kamo bo mure e Yesu ayete ne do atpa oemu ke omure ne we edi enu la samo Yesu amore ko nyibri nye ehamo kro omo oye ebe nyiso tonro pinyu gbagbe ra ni ke bola la sawo enu o eno ko te juko ko hoye ko Yesu ro ye ke nyibri gbagbe amowa mona kenyere nye ebe nyibri mo odiale mleke onwene emo Yesu di Jerusalem diokuri te onwe ke ebe obe yunra oble pale o te do omu Yesu ye bemo ke o pe o yele wi onwe na yo momo eyele dikere kokonyo anyene kuri ni so abonu mo hande mo ba yi abodio eyele di bade ba po nyele ka sa yiro ne eno ko ke Yesu yaw we yetemo ni so tire nula la emo tio jusre anyibri ane tiere hwanu ba ye ke ambodio no ke di ke ene kasa yuke di da moyi tebre mo Yesu ko nyibri mo hwe oni anagbo po ne iro la le ke timo koli Yesu mure ya ko kuri ke te aibo ale kuri ke ebile no kuri e mo ti atenio te mo nyi swati nu la hla e nyibri mo oni la nu de Yesu le mo la sa ke bo here mo kro bo komole da bi kuri nyibri ko hoye mo de amone omu mo le mo nyibri bele de amo Yesu nu eno ko te nyibri ne wa odi ye be mo ko te onwe mo ni e mo Yesu nu mo hore ke te be amone ebe falisi tumo anyibri mo onio o mo be ke ope o yele le poplene onwe aye ne ye e mo nyibri obo e hia mo ro nyibri apepe ye ko e wiye duko ale mimre amo atiri nyibri mo o mure Jerusalem diokuri o munye so adamo kere no nye je ke kwene nyibri amo onu mo Yesu anagbo ti Filipo hwe ki akore beti saida emo ta ile progba diobe onwe nyebe yu ahwe bayiwe Yesu emo Filipo amo bo mu bo le ne abe adre ke oni hwe amo bibi ke ro mo le Yesu ebe Yesu nwe tinyiro ne kemobo emoto nyibri apepe anyi so abo nyimo ti ayibo ale bo po ko ye ade ko ye bo tutule kne elewe bo niko elewe bo pobro ke eni do dione ke bo mo bo he tutule edine ni em bro poko amami ne we koko ye na mu we ko ye ko boko edi enu nyibri ho we no klora romo eyele we ko ebe nyiblo boye mo webo ko na wuro aye kule ate ele webo ko klora romo eyele we ke nyiblo bo wemo ke bo ko te emona nyiblo ate edi ko klora romo ele were
Bomo nyiblo bo hwe bo nakwa. Ebe eble. Bona mo le tite. Edi omu. Eko bo mo yebe. Emre kore. Ane nyiblo bo le nakwa le ni na ba nyi so no di ete ayiboy. Tetine bona hiu klo momo e. Edi. Na ba ye pre. Beke bo po na ba ye nyiso awo nu ohwen yiti. Edi le dibo klo momo le. One po le ni. Enu ohwen yiti amonomre mo. Nane. Na kontine dile klo boke. So that I might go through this hour of suffering. Edi po na ba yo. Nu na te bo boy. Bo pokere ebe nyiso awin hore ya kokuri epele. Enwe anu monate boy. Ken ko bo nu de. Spoke from heaven. I have brought glory to it, and I will do so again. Nyibli mo oneo onwe wiamone onwe yako ema obenwe nyiso abe eple An angel spoke to him. ke yisu wen e na te pa wiamo e peniamo kotenio tio eko yi nyiso adi kro anyibli batile pone enyile ole tetilebo nyiso adi kro bo anyibli gbagbo le ni bla Mobe ti mu ko yi. Ori mu ye dule. Yo ye mu todo mo le floni. Ti amuri. Edi nenu. Nyibli pepe mu le mweni. Kokodo mo edi lako eno ehenye. Eno ko te enu problele. ebe ke nyibli mo opeye onwe kere nyiso apri o ke la le ni emo kwa ni mo nyiso apra le edile ame ya edi yi kro de ko ti no be ne pele emo nyiblo mo emo to nyibli apepe abodi duo ye ke otugbe ye emo toto mo le hlone nyiblo adebe emo ke to nyibli apepe anyiblo le Ebe ke isu pe no ye. Enwenye te edile amunye ne kere ti bukuri. Tenye amo etiene ne amunye kiba na amo. Edi enu. Kalone ha mo bomu. Kote nyiblo mo ene halonye. Titemo emio eoyi ate tenle tiene le anyi ba ku le oro ye edi enu amo nyibli mo pa o ne le te isu ete amo la mo ebe ehlonu mo le ehiro yike. After Jesus said this, he went off and hid himself from them. emo hante yenu wele keteble ho ke nyibli ye oro ye kue de amo emurumo edi enu temo nyiso amno danyo clara emo ndure nete amo esai hlara eno bo nyiso o tebo a le nyiblo adebe e po hantere nyiblo adebe eiru na kreke ne nere ya nyiblo do ko Tebo kote ke wele we. Boku isuru ye esai amo ehla ni ke epo. Nyiso anu ne wa yi ke do edi enu. Ole hadele kuko. Enu wa wure. Ebo kro ne edi enu. Ole hap tile kure. Mo ate. Bomo boyewe. Tile ne yu di mo eme re di enu. Emu enu wa. sai amo ehlati amwe kote yira isu ate aibware ni ehlala isu amo ate emo hante esai enu filele ke dukwe aye nanyo ho we oku isu oyewe ke oye la yo nyibli ye enu oye pie farisi tumu anyibli ahwanu kote bonwe odibla no le kere nyiso apepeble ohwe ne nyibli boyale wanyene ehyo nyeswa boyale wanyene Ebe isu yare wi. E nyibli le ni. Enwe. Nyiblo bonio. Boku mo oro ye. E mo ni dopa. E mo oro ye kune. Ke na ba mo. E le ne mo kro boke. E ho e ko oro ye we. nyiblo bo ye mo ebe yi na ba mo ni we ele ne mo kroke Edi ne kro. Boke ne. Weye nye. Edi enu ane nyiblo. Boku mo woro ye. Ene hare halonye ne. Nyiblo boye na nwine wete. Boye ne tuwo nwiyamo. eye mo pa ne pore batile ni kote mo bendi ni ke bo wa nyibli yi dige bo po nyibli matie Nyiblo bo hiamo ye. Ko boye ne pungu nwa ebo. Ebe kere le bo yino okri. Bati di le krote. E na nwi nwa ye. Bo po ate. Emo hante. Eyere mo ne dwa kre kuri pa. Jere tone. Ke na ba emo. Ele ne mo kroke. No le mo temo. Eko bo tone. eyi ni emo temo ehwe bo to nyibli no nie nyibli o ko klora mo eye ne we Eno kote te hidu mo na ba ele mo. bo to nyibli ere do Bo etu eno. enyire nyo ne do dukwe ale munwe emo
emo nyire Yesu yene emo ti nyire one ke bo kone kro boke emo le abai nyiswa mo mu nyibli mo o mo anyibli kre kro boke enre no le ti apepe ko ti bi wa no e and he loved them to the very end. mise ke Yesu ko anagbo pu hwen oni o de di le ke o mo de di e ka yo kwa nunyo do ko bo la no boile we te jukwe ni ele ke bo ni ke o de di le amo ko hwen anyiblo gbabo ele Judia Isikalio emo Simon ayu ke bo po Yesu ara anyibli je Yesu amo eyi ne emo nyeso anyi ekere ke bo ko te bla pepe wi ke eyi we emo ke hore nyeso amo ko emo mo hia emo emo mu ante yi teble ya pepe amo te du ye ele alu wa ro edu pedano ye emu agbe kebo epole ni epokuri eto anagbo po agbe ale yira bo la anagbo pibi agbe re ebe eko bonu pedano amo emu anwen gbeke bo hla agbe le no enunu enyire o Simon Pierre we te enyire ke owe ebe Simon Pierre wen ukonyo be mo na gbelera ebe Yesu wen debo ni tetinebo irure le keke ye ke dire le iru ni ebe Pierre wen kro ira na gbere ni ebe Yesu wen bo mo ni na gbelera ne mo na nyiblo lede ebe Simon Pierre wen bomo ke ate ene bo na gbe ne do ke la mo te bo na lule wo ebe Yesu wen nyiblo ko ple bo na le degbe ene ple ke de boye bo na gbe le ne do pa enu o e wore ne te amu mo be a wore ne ke e yam pepe pa ayewo e wo ye wa e si le ke onye so ai no ko te Yesu henye eyi nyiblo mo edi ara nyibli depone kire no nyi no nuo epole eya pepe pa ayewo te ewe wa bri ale ira mo ebe epo alu ira ni ene ode ke o de di to le do amuke enwe debo nu mo de ere bi alu re Bai mri de ke ape tonyo ko konyo hwe te emo hate ni mo ati o mobo emo antonyo ko konyo hwe te e tole na dio ni ram gbele ati amumu ba tole an dio we nyiblo bonne emo abi agbele la e to ni amoni emo e tole na dio ni he an eliu e di nu debo enu amumo amonuwe kele amunyi eya mu nile ne kwanu nyo do yo anyiblo gbagbo luye ne mole yuyo nyiblo mo eyo tite teluye ne ati o ayike ne bomo baye ne ni adi kopro abre eyam pepepa eyam nyire he nyibli mo hare kebo namumo eyinu ne ketemo o kire la le nyiso atire kuri ebre o murumo te amo enobo nyiblo bo ekomo hu anyire le poro ne do dabo kuri eno enaranyo etle amo yene dudote emo nyire edi enu timo koli edi onyine amumu woro ye kore amomomo nyiblo mo nyiso ale ne totoke iya mo ne le ne nyiblo bo ne boble na le yukwa ewe mo eble kwa ko nyiblo boble mo kwa ewe na ba nyiso etene mo no eble kwa
ke yusu wi amu po momu e bia wuru mo ebo diake ke ya na gbopo dele ike hri ni ke epeno ye enwe iya mo ne nyile ni nyiblo ne na mu nyi e di mu na ra nyibli jepo o mo na lale. One of you is going to betray me. Ebe otwale yile titale nyiblo adebe isu bodine hekele no nye oye yi agbo pi benio isu no ene te na ne o isu webo Was sitting next to Jesus. elo Simon Pierre nu je eleni bo beti isu nyiblo adebe isu kenye dagbo pi amo ehlele isu mo ebeti enwe kokonyo nyiblo adebe henre ebe yusu nwe Flokote bo endiri ya numo nyina nyiblo ke die ni nyiblo amu onio. Edu flokote ye enyina le ya numo enye Judea emo simo tisika yo ayu And gave it to Judas, the son of Simon Iscariot. te juda mo flok cho amodi mamu ebe ko ne wi ke pepe ke yusu peke ye enwe pore kre de kobonu monu nyibli a pepe mo one dedi tu amo ke wa ye do ye yite o kote yusu enu poblere te juli amola ke libre tu yote obe wene yusu lela ne ke bo mula le nule adide ko obe wene emo yusu lela ne ke bo haleluya bo nye hwe nyibli te dudia hamo enwe ke flokotio amle ebe ti do atiri ebile pato kere haronye. It was night. Te Judea bikele pato ebe ke isu peke anagbopo ye enwe te tile bo mobo emoto nyibli apepe anate ayibo ale di bi pepe ke die lenu nyibli mo nyiso ate ayibo ale yewe bomo nenu diamo ebe nyeso adi le nuwe nyibli munate ayi bwale ye eteniene edi nyimo hamonile ke adiro we And he will do so at once. na yono na tiwole te dila mo hi eke hode adi momle tetele domo elela duko aye na nyono edi amo lene wetiamo enko tite enmile arere mumuro. You cannot go where I am going. Nyamo tete bo raro tete bo amo enobo banunu ene te enu anwe e banunu ene wo. As I have loved you, so you must love one another. Bo mo ba nunu ene ebe nyibli a pepe die ne iru emo amona na buponio ebe Simon Pierre beti ni enwe kukonyo be ni yere ebe yusu tu wo enwe te ti ne botere ni le yere na nyoku kwewe ke ti dio ni yere e ko yi dio mo mi kwere ebe Pierre enwe kukonyo ke we mo ke bo hana mo ke naka de ko te ne pele emo te ti le bo le yere na nyoku kwere we Ebe isu nwe be hante we mo ke wo hana hu ke naka e mo ne lenete hapemu ke nyene da mo mudi nu na mo ba we neta emo yimu yi. ebe ke yusu penu ye enwe awre ne biere hlo ba ko nyi so awro ye eko ba ko mo wro ye And believe also in me. bonile ore na bae money emi ni mo amonile mo bo yen ti atepa eyin wa ere we bo le wen mo Bo mo ne mu ne we amo ne le no ebe endire ne di mo mo gba edi enu titemu enio amone we ru yiblo dina tetitemu enio emo nyire ayene ebe ke to ma pe ye enwe kukonyo titemu ni le ali belawe banhuru ayele ebe yusu tuo won enwe na gbeto momo hru momo ti ate ko momo kro raro we nyiblo do ko bo muri na bae mo bo pa bo ere muri nani bomo bayi mo ebe aina bae ne wona ko ke mo bo aye ne aye we And from now on you do know him. And you have seen him. ebe Filipo nwe kukonyo to ne amuna bae ne to ne amo adi ko probable That is all we need.
ebe isutu onwode enwe tilipo omobo eko hwe ohun re hwe mo ye hwan yi nyiblo bo ye mo ebe yi na bai ni dekote ni keke bo ton lam na bai le be ne pole hade emo eko na bai hwe amwene awo nyiblo ne do yetebo ya pepe le ne e na gbeto alule hiye pa ke na bai alule hiye nyo no ne oke enere mo eniko tebo le emo ne ko na bai hwe amwene awe nyiblo ne doye bapo hante baye hante pona po wiate ebe apo hante na nunu deble ate ya mo ne le nyiblo boku mo wo ye nunu tebe eni edi ne nuwe ti ane nunu tebe mo edi nu edi ne ne hidiake enu o emi na bai bo edi nu mo na nyibli mo oni na kwa kreni mo na kwa nu tole pepe mo adi ho ke na nyekuri edi ne nu edi nu mo bo emo ki so ayu nyibli na bai ate ayi bu ho toni bo mo bai de ne ho kere na nyekuri edi ne nu ebe ke isupe ya na gbopo ye de enwe bo mo ba no mo adiona ne tuwe tu oyin di na bai ni so mo ni nya ne de ki o ya mo nyilo be onata nyilo mo ene mo nyi so ahiu ehlete ate ene diom kini aneti e mo mo heni kloke anyibli oyin so ahiu amo e ile we bo ni onoke kote onumo be ile we bo iro te wole mo le ayere amo mo be ayin so ahiu ame kote yin so ahiu amo ke ni amunye ko e mo mo kini yoro yele wo bo hiu amni dobo ke nu e ko udina munye de ti yere ye kloke anyibli muna ye kele ke amu mo be adi muni ye enu ene kro amu adi ni kro we yo amu bo nyire adi ru le e mo ke ko na ba hwe amu ene amo dere do amu mu akọ hwe amu ene we amo dere do nyiblo bo ne ko ble na tete kwa ko bo yo tete amu ne tuine nyiblo amu no no emo nyiblo enu emu na ba die ne no ene wona mu mo no ene te mo nu emu lu ebe judi amo e judi ayisika leopa ke epe ye enwe kuko nyo benu de pele emo die lenu amo mo lu ke yele le we bonu okroke anyibli bo lumo ebe isutu o enwe nyiblo bo nu emo ekotebo ndi elene bo yo ne tuine ndi enenu nyiblo mo emo mo lu ebe na bai die ne no ene kina bai mo eko mo hwe amore bo mu amore bo ni nyiblo bo mo no ene ere tuo na hune tebo ki ya mo lene aiwe ke na gbeto awro bo awipa ke na bai nyi so anole mo bo le na mo entiere mo amhwe iya mo dele de do na bare nyi so ano dia mo hiu ya ke na nyakui ahiu amo no dia mo tebe pepe toni kotia pepe mo ile ni amo emri amo kuri depo ediere nu amo probable ko probable do mo eko no edi amo yi e probable do mo kro anyibli ye wa biele nyi pane nyiri amo ne atio ane pire hono eko anwure de biere mro anwini te enle ni amo emo enni ke endi ne dide ke na munye bo mo ba nu enwe mo adi nu dodo te emi na bae mo ati na bae no ne muruye teble ya pepe o eyamo lele ne dodote emulu mo mu bo mo boye lu mo ne mi ebe edi bidi amukrile amumo gro ye kole ti ko ke bo lele amumo eho enu okro ponyiblo gbagbo e ne di hande e kriko ke mu ke kroke anyibli ble bo luo emo enu na bai nyi so ani eno kote de mu na bai le mo bonu mo nu batio badu ye amomu e isupe ya na gbopo ye enwe momo hantube amumo omo na nyibli amotugbe amo babe na baye nyeso ana motugbe amadu donyo ane buba boneo boye to donyo amo eyo lebe ko ane buba boye ne tue e ko bo pa hwere edinu emo yesini emo to diake amo mo betemo eto ne amo enu de asiwe ati bio ba kwere mo bo wo yete ne nu ko amo hwe amo bo mo buba boye tugbe kuri bo kwe ebe ere we boto ene do etimu ke amumo bo mo baile mo bo kwe ayere we banu na ko They can do so only if it remains in the vine. In the same way, you cannot bear fruit unless you remain. momo tugbe amo ababe bo mo nyiblo bo kwe mo kuri bote eko mo hwe ba mo nyiblo amo ewe bua mo ye epete ehenyre nyiblo mo eni na kwa te bo mo baile mo bo kwe amne do ayere we banu dini bo mo nyiblo bo yele mo bo ko nyeso adi po wa he ti wa bo mo obele te o po wa le edi enu bo ma omu le kugwele omu topo bo mo ba kwere mo bo ko ba ble na to wi kwa ke anwure ke ebe ba hwa nyi so ane delede e mo ti bo mo ba ti blu na kwa nu te ebe adi enyibli ne to ni e mo na gbopo de mo no de nu nyibli mu na ba nyi so ate ayi boare enu ni amo
wuyite na bai nyiswa nu enu emu bate bakwere mu bo edi nu amo yi emo enu enamle bumo ba yona ne tuini ebe adi ni ya ne ti emo enu enamle wuyite enu ne tu nyiswa tete oni ye emo enu emu ni aneti iya huti apepe bo ne le ni edi enu te eni dodo anu amle nuwe ko dodo amu emu che ba ye tebo e ya mu le ni enobo ba nu ne wuyite enu ne nu enamo nu le babo mo e hi onu ele apepe o eno mo nyiblo bo ha jo no hunu ke wa bi wa wata tebo iyamle ne ba ye ne ni ebe amona ni natunkunio ni da kamuna kwanu nyibli ne de pati de mu kwanu nyo amna se ni kwanu nyo amo eye yi de namuna natumpo ayi de amone kote ti apepe muna bai nyiswa tomu to na amone ya mu pa alimre ha ke bu mo na ko nyo ke mo haliamo ke ba ko mu mieni le ni amu ke ba mu na kwanu adinu elerewe bo mo dado akwane de adina ba nyi so hwa kire na nyekuri edi amone ni atio demunde huyamu enomo banu nene eisu pede enwe kro anyibli bo la ne amo ba kwa yiye emomomo ile nyiblo ola ne te omu anwe la mo bo mo ba mo kro anyibli di nowe ande enu adi wele no nye ke emle ni na beto mo hala mo kro anyibli ni pa mo kriake e kire no nye ne ko te la ne amo te wo bi la amo ene hruwe amo mo ene mo kwanu yodo ke wa ma seluri ni de ehenyere ene mo nyibli mu te ona o tu mu hwe ke odi ona ni o mo mo hwe tuwe nyibli mu o tu ona tomyo o ko bo tu on tomyo we bo ya mo hwe ne tui ba yie e mo te amona na bo poatinyo tina bible etene mo kroke oye yi bo mo ne yewene dini yewenu ni so atele ni so ayere we bo yewenu ke wa debo onu ata ke debo eni lenu ni so ati bo te de kugu ni oyere we bo ko hru ke bo ta ni so aje nyiblo bo era na bai ne we bo mo ne hwale no nyi wole ke de do ne ni nyiblo do ye hwale ni ebe nyi so ye we bo ye no te ke wa de kugu mo onu ota ke wole ke teble mo inule no nyi oye ne keke ne mu e ko na bai hwan wora ne amu lebriamo emilumo edienu te mo wa bai no kire la le nyi so akire kuri emu nuene te amo eno bo hande holi edire nu ora mu eisu pe no yede enwe nyiblo mo edi am heni edi ni di ke edi na bai mo bo mo ne mo na bai mo ko ya mu nyiblo mo ye nyiblo mo e mo nyi so ara yu e di nyiblite ate toni bo mo bo di edi am le nyiblo ade bi pa mo amo mo be adile lawe nyiblo ade be pa mo enu o kwela de na kwa utule ye o akon hwe am le hwe e ya mo te amele ne edinu ke ama yeti abo nyiro ane hana ro ko rekele odibla mu nyi so abe ti dio ni nyewe ekoyi nyibli mo odi am le la ne odi ehla emo nyi so akwanyo onie odi anu no nu tewe na bayi ekotewe mu yi ate ke iyamo ti amene lene edienu timu kori odi teramu nu emula mu kurile bi emo ele ne amene kwela lebo elamo ti amu nelene enuo ke ne la lamu nyi deti nebo emini nyiblo mo elele metudoke e ko we mile ke kira munye nyiblo do ne betimo emo beniye awre mo bo tere le ne amo emo edi nemu ati ke bapo hante edi no le ke amu mo ke bo mu enuo bo mo ne mu ebe nyiblo mo edi wu amu hen emo nyi so ahiu elele we bo dini amomo ke bo mo ne mu di amo ye ni ya bo mo bodi eli kro anyibli ne toni emo oni dete emo no hu toni esi oe eko batimo nyi so di po hwen to kuku mo nyibli ni edi no tore emo bo ye mo woro ye kore odi ni ye emo na rusi oye kote ke mi na ba emo ke ayene di ke mo ni yede yarude batimo nyi so adinu le pore mo batimo ekrokro bo anyiblo gbabo iko tebe bo hwe bo le ni amude ke tetinebo ayire we ba kwale yulo kode ehi alu ehi yemro nyi so ahiu enyibite ate lene bo mo bodi edi lenu amuti late amle yu pepete mo edi amulene e ya gbeto awon bo anwipa ke te mo amu edi wi no edi amulene kote mo edi hwanlu mo pepe amu eno edi amutoni edi to nyibli nate aibole enu timo edi nyi so ahiu lene no edi wi te edi amulene
tebla pepe na ba ko mo ko we no ko teni la emo temo indi mi so hi lene no ediwe te edi anu lene ti do yire hia mo na ye kene pohi edi bati biti amu yide kere onido amunye ke anabopo bepe o yele beti ni de ade be diamo ehenyere te epele emo ti do yire hia amna ye kene bohi edi bati biti amu yede de kote epele de emo ailere we ba yemo enu o ke ni na ba emo tigbi amo kote ehla de ehenyere ti amo ehla ani ruole le ke isu ruo emo ohwe bo beti ebe etwa le enwe ile ni anu emo kreti bikuri ailere we ba yemo ke te kreti bekuri amu yede bede amo eno koke ayo andi ono le beti ni iyamne lene emo adiwe eko amunya lenu ke kro anyibri dinu dolo mo bia wurmo bomwe ke bohie tigbi ebe adito adodo anunu de bo po lanu gba ade lanu gba bo ye gbra mo ni ebe awro ye mo bo ke o hwemo edi ye ata ke bo gbra ebe hwemo e won yate ruo bo ebe eni dodote enu e pone yu aro kromo timuwe ke wa mo tetile bo awre mo bo hwe ye ate ko am hwe adi ni ye ne de bo mo ba ye ne adinu dodote nyiru do yere rewe bonu ake dodo amanu i amo bo nyire ebe adike na le betile de enu aditebla pepe amle niru yamne lele tebla pepe mo adina bai hwa kere na hene kuri edi amone ni kola lebo bo yeti boke aye na bai dele de ne hwe ke na nye kuri bo mo bai dele hwe ebe ba hwa na bai edi amore edi nuan do mutte ya pepe bo ile ni amo ina le bekuri ne kla didio ne nye eko yi yene dile do ne nu yene dile amo mo ne hene ke teble mo eko na bai ke bo edi yure ni amo lete ti amo bo ni o adi hwa na bai teble ke na nye kuri na mu yele le we bo kwa dede klanta ke agbeto amo die teble le kwa kote na bai amo enu ene amle enu o anu emu ni wete akomo wroye emo kede hore nyi swamo ko na bai mo ni dine kroke tetine bo ni ne kroke omo mu na bai mo ebe anagbo popu won onwe yekete ti lebo te yene lelele de kuri tete mo le ari yere te ayi kene emo yebe nyimle yo de betini demo ehwe eneke ne we ayi mo enokote ayi emo ke hore nyi swamo ebe isu tunu won be ayi kene emo ke hore nyi swamo ate ke ti yulu nyire te emo ewe onyire mo ekoyi ampepe adigbe ane nydo bonio emre ane kayubo mu amo monedo bohie ke yele wo bonudo enu o kina baye ne momgwe ele ni amo ti apepe amre edi nu amo ko mo hwe o mwe amo ke bo nwere ko kile kro boke adie hwe ke ha wure ni biere mro enu o ewe kro bo ape bo ne ke yusu wo kere momu ebe duruye eta ya kokuri le enwe abayo kinyire o ne emobo emo na yuwo nu o nyuri bo yina ti aibare edi nu mo na ti aibare to ne we Give glory to your Son, so that the Son may give glory to you. nyimu kle kiro to yimbla pepe ke edi nu yimbla pepe bo nyimu mo no kro daro mo eye ne were nyi kro daro amo emo bo yimo mo emote anyiswane do e ko bo yimo we mo bo emo Yesu Kristo le ne kroke eni ne kroke eto nyimli nate ayi boale ne kwamo nyilamo wonu era alune ebe na baye we kebo dire mo hwe demo ti ayi boale otimo ekori indi amu hwe ti ayi boale domo enkola te krom la nwe mamu nyimu ti ayi boale amre nyimli mo onela le kro akuri ane no ne nyimu no ne nuo nyimli amo imomo ko nyimli amo de hanno ne nyimu no tuo namwe oike ne emo hane de nyimu ke ehore momo nwi botumuro na de tonu ble kwate oiru ne emo ke hore momo ko yete emo ma le ne mu kroke nyibri amo ono kote ne dem ni dale mo ke kroke anyibri mo o mu yi ata ke nyibri bo nyimo o kote ne demo enu mokono anede ko ane nyiblo nkomo kono mo anede ko ane nyiblo ko mo kono we onu ni nyibli o ina te ayi boare ye ti doge hie mu ne kro boke ko mre momodi ke onumo be
kote di ne kro bo ke ni na ba yin so anu kre mo nyimu bo tulo ye e di enu o mo mwe we te e kom ho anu amwe so that they may be one, just as you and I are one. ti ya pepe bo ri ne lo yin e tu la no ye kre na kre mo nyimo kri e tu no ye ni te wa ye ne do ye wa ko ye nyiblo ni do bo kote kre la le nyi so ti kri e mo e di ye mo e de te amo ko ti la e nu e ke te ti ne bo ire mo modite a pepe o eye no ne le te ti ne no nyi ti le troke e di nute ini dodo anunu o mo dodo anunu le nu e te dodo amo e mo che etonu na wine ke kro anyibli la no ne tena anyibli ye kro anyibli pate we yete enu ne ye kro anyibli pa ni nya mule ke bo hane no kro bokere ke enye mule ke bo tunu ye e di nu ko hwe anyiblo gbabo le hano le he ye kro anyibli pa we yete na mu nu ke e kro anyiblo pa to no ti ate e di nu o mo na anyibli mo pepe ti ate amo eno mo na wi tenu nyile na mo kro boke eni do enu ne le no wa ke bo bi kro boke bo po na han titie nyuri ehe na dio ni pepe nde ye mu na dio no nyi ke wata e di nu mo na nyibli mo te ina nyibli bo ni do atipa ni damo kende mle we kro hibli be bo na nyibli dinatele odimo wure ko ne ate enyemle wa pepe bo mo na ba yete de ko mo hwe anu awe nyiblo ne do ye nu o ko amo hwe ba mo we nu o bo mo e di nu kroke anyibli mu o ye mu yi o mo hande po e mo le ne mu kroke te ayi ba le mo nyimu enyi no de e di nu o mo we we yete ko mo hwe anu amo e henyre o ko mo hwe na we nyiblo ne do yete ko mo hwe na we nyiblo ne do ye e di nu o mo pepe e ko kroke anyibli o mo ru e mo le ne mu te o mo le yu e mo ne we yete nu ne nu na ba yo nyimu no ne ate e hwele tete e di ne o ko mo hwe ba ne we e di nu o na ti aibo ye ti aibo le amo nyile mo ne enu te kromla nu le nu amne na bayo momo esi oye nyibli ko we oni ne kro bokere o mu yi ke mo be yime e ko nyibli mo oyi e momo le ne mo kro ke nyibli amo oyi mo ne wo enu de oyi mo e ko mo lu mo pa o mo yi te e di nu o mo wa dio nu e we yete nu ne ne mo te ko no hwe amo nyiblo ne do ti we te isu we ke nyi so amo lele mo ebe e ko na gbo po hwe odu ye o te jiruse di okuri ke judia emo isu na gbo pibe eno ko no hwe oye mu nyi hanu do ne wa nyi mo sedro amo mo ko ni ke do doti ati do nele no ko ke o mure wa pepe ke o yere le no nu o dude amo e ile te amo eko ke ru ke bo po isu ara anyi bridie ke jo amo kuri roma ko ya ta yenere eko nyi so aye tu nyohwe nyibri amo o dude apo ye o mi isu komo kere do doti ati amo ke nyibri amo nyi so aso no pinyo gbagbe ko khalisi tu mo anyibri hwe o mo du kra blo anyibri o tere no ke blo anyibri amo o tere no wa pepe no mo ete amo se yo mo o ko no hwe mu oble na pe ko gbi ko tawo tere kwale o isu yi tebla pepe amoni e ko bo nu o mo nu o e ya o no yebo ebe ti no enwe nyiblo adebe anwelele ebe onwe Nasaret ya isu ebe enwe bonobo ke judia kenere isu ala nyibrinye isu bo pokere monobo tini doati ebe onake nana obimore ebe beti no ni de enwe nyiblo adebe amwelele ebe onwe Nasaret ya isu ebe enwe be ile enwe amuni emomo nobote emomo ahwe bakro bahanana gbopo mele bomu ani krorinu ebe seyo ayusu anagbopo mele tepole ebe demo enarati ya tri enu kene diamo enabo namba nyi swao nyuri mo nyira mu ya nyible do wane kele isu ala nyibri amunye nyiblo do nire anyre emo mari kuse emo nyeso ato no piyon anyilo gbagbo akwa anu yon yon ebe simo piele emo isu anabo pide eni o suwe
enu ape ebe o mari kusa mo adile mo ebe isu nwe Pierre o pole na pli abokuli le ye yi emo ko bo la hwe mo nyi so amabo yelu ebe tin do atiri nyibri amo judi agba oko wa nyibri bagbe hwe oko isu ni o mo ane ó gba àdìọ yíyẹ nyibro kọmọ ògbálẹ̀ nọmọ tọnu pinyo anyibro gbagbo nyibẹ ya mọ anyẹmọ ani nọmọ kaiso atua kaiso amọ nọmọ ero amọkuri atọnu pinyo anyibro gbagbo. ayi fone do amu na pura dukwe to ti do hilati emo enute ke nyimle le do boko ke wanda kwa pepe ata e yu wanda kwa pepe boko bóyá ké isu ni gbẹ ẹbí simọ Pierre kọ isu anagbo pibe hwẹ onu ye nwìn rẹ kọ anagbo pibe amọ tọnu pinyo anyibro gbagbo ẹmọ ani ẹyí yé ni ẹnọnu o ẹkọ isu hwẹ ọpa ọtẹ ni do kele nyibẹ hìá amọ ẹmọ ani ayakuri. ke Pierre mo be ke le o ya mo ahwanye na gbo pi mo tọhro pinyo anyibro gbagbo yi no le yuyan imo e tu ba yuye e pa Pierre. Then the other disciple went back out, spoke to the girl at the gate, and brought Peter inside. Pierre bo pa ke ebe yuyan yu amo eye ne betini enwe be mo isu anagbo pi be ni owe ebe Pierre nwe yuru ni ele no nyene te che ye kene te ebe kwa nu nyibri mo okonye so aye tunyo hwen onyo otie na oye nwe ke Pierre nele no nye eye na nwe ti amuyi ebe to mo pinyo anyibro gbagbo hani eto isu ale betile enwe nyibri ade be mo na gbo pole kode ade be mo na to nwe ebe isu tuo won enwe nyibri apepe ite apepe to ne ne te do hia ne tin to la ne kele nyi so abo eko kele ya yakuri te duku ya pepe yele oko wa nyibri gbagbe hwen ate ne betile mo nyimli mo one atoke o beti ne teble pepe e to la ni o yene wa ho we ne amnye isu bo pokele ebe nyi so aka gba o aye tunyo be ene o e pore manwa enwe ke ni ti omo pinyo anyibro gbagbo awon tu ebe isu nwe bomo ne la te bo nyine ye to mo e bomo te bo nla bo no ede ona bidire ti amuyi ebe hanele na seyoni bogbale tọnu pinyo anyibro gbagbo ka ifo mo isu tie ni yiri. ti la mo yi simo Pierre tiene na nwenyo nye kele ya mo kuri ebe ke nyibro do peye enwe mo bo mo isu anagbo pi benyo ke ebe enwe o ne yele no nyene ebe tọnu pinyo anyibro gbagbo akwa nunyo bene owe nyibro mo ẹkọnu apie bẹwọn o ẹranko di anyo kọye Pierre le ni owe enwe mo bo mo isu anagbo pinyo ẹnu o ẹkọ mo wọn iye wọn amúlẹ kéré ti bo. ke Pierre dane de mo ga ke ebe tin do atiri ape danyene ne And at once a rooster crowed. tenyere nye ke ebe dukwe hare isu ka ifo ayakuri ne o gbale ruma pe agoro no ma ka gba obo goro no ma mo anyere mo ilate dukwe mo be wa nyiblodo yere ya mo kuri pa onwene bo pare goro no ma e dukwe ipa te ebe oye sine ke onye so aye ate one die demle emo adideni eno nu o hile pato bowe kí ó pàtó bo ẹnu o pilate yẹsẹ ẹmu onu ye ẹwẹ bali o dẹmu nyibrogo ẹnu kọtí ayé yẹ ni ẹbẹ ohun boye nwe de won nuyo pa ani ya won mo ni bo pokere ebe Pilate nwe bagba bapo ne batili amedo demo ahwe eno banuwo wọn tẹ wọn ani ahla ebe onwe ahoro makwe apole tete ẹmọ wamo dukwe anilale nyibro ati yawe ni bakwa oye ẹmọko ke o pokele ebe demo hisu lala ke o kokodo amo ata ti do hila atiri ebe de amo no di kelu momu Pilate went back into the palace and called Jesus. ebe Pilate pa nede ele na se yo ke wo ya o isu ye po o ya ke o na ye bo ebe enwe be momo dukwe abodio ẹbẹ isu wọn bete bo yimu beti ni na gbeto hielu vole ke mo o nyimli do le mo ebe Pilate nwe mo bo ni dukwe ipa na gbeto adako ko chomu pinyu gbagbe hwe o mu ya na mo ye What have you done?
ebe isu nwe na bodio de ye klobo anyibli abodio de ye wete eye to nyibli pa oye mu bodio de nyi so agbeto mo nyimo pomo ne we nwe klobo abodio bo ye nana bo po di wene won kire dodo tibo edi enu oni hamemo duku eje po ebe Pilate nwe atemo bodio nyo a ebe isu nwe enyo hlemo bodio nyo enon mu ne ho nyi so ayo komo mo nyibli te ate to ne ate nyiblo bo nu ate ate epe mo maibo te epe late hante ebe Pilate nwe de mo kete ya tere bo pokere ebe ehre de emo jukwe anwo ye enwe mo bio iyere de madore enu eble koko ye. Then Pilate went back outside to the people and said to them, I cannot find any reason to condemn him, but ke emo an denyo ani ile ale numlemo emo atiri enko bo te deklapi ne do bo ahwe ate de ya hwe ne ke bo te amodio bo ebe tini do atiri oto ye ale kupo onwe pro atro ane wale balabasi ahwe ekota balabasi amo emo baro yindo nyo ebe Pilate lese yo ni enwe bapa babi ne loko ogba obie te onwa abidie mo ebe ohla ne witi klan le opu nelu ko po wavo jon wavo do amu bodi opo ne dono pile ebe oya ohwe po o chene onwe na wio bo dukwe abodio ko pe mwe ne le ebe Pilate reni de enwe iyama ye kire bato edienu amoyi emoni yere de madore enu eble kokwe. look, I will bring him out here to you to let you see that I cannot find any reason to condemn him. ebe yusumle ni awiti kan eni olu ko awralo jomo enelere ebe Pilate nwe a nyiblo nobo ke yin so to mu fi yun gbagbe ko yin so aye fi yun wen o po isu ye we ebe o to aye ale po onwen ko ye awon ko ebe Pilate wen bagba ba ko tu ye agbeto enu mo bo ni yere de fa dole enu eble koko e ebe jukwe wen Pilate ambo akọ tete amo enwen ni nyiblo edi ade onye so dane nyiblo amo eble koko ya tete epwe emo nyi so ayunyo eno kote eble koko ye te Pilate wen ke jukwe apu wi ebe huano bile kuri epale akagba obode yisu beti ni enwe be ke hole nyi so amo ke yisu ye dele kre hiane ton mu Pilate eye lele enwe le mo Pilate ma ye mo beti ni ele pomo mele ye yi emo mo brogba abo akoro no ma e kokre ke bo temo bo tene kokre we ke bo ko mu tugbe ye abe yisu nwe ni ko nwe kre ni kilo mo ke bo mo nyi so a boye nwe mo kre nyi no nu o nyi blobo e pomo mo ye enu de hwa e yo mo ke kyo ti la mo yi to ebe Pilate tuyo krede edi enu na mo yisu wote eno mo du ko ebo mu male onwe bo mo tete nyimlo mo bo ebe ko ma ko ake hwe ayepe eko bo mo nyimlo bo ya dio bo jo ne de ni ebe eko ke gbabo amu hwe oyepe
ke Pilate wi kete amo dukwe la nomo bohro Yesu pato te enele abati pu gbada kripo ke amo ene obo opla hip hop peble tete amoanye mo daba a kele dukwe wi kuri. Emo pake awe anyo ne hu anyo agbe ke Pilate pora o Yesu batile ebe Pilate wen dukwe na abodi onobo ebe otwaye ale pupo de onwe boko ko tubo ye ebe Pilate onwe de ale bodi ono boko tubo ye ebe tongo pinyo gbagbe onwe a bodi odo yibo yero makwe ake gbagbo pa ebe Pilate le ni aseyo ni enwe bagba bako tubo ye emoko we te dukwe nya ho aseyo amo kro Yesu gbe. Ebe ohle Yesu ni ebe adio no atubemo eko ye odi okone oti ona Jerusalem diokuri tete mo ogbarele eno ode luka emo bolu bota kele juku enwi kuri ke okole tugbe ye oko ode kunyo ne hwewe ke wane ti ye nyiblo ne do ke Yesu adide kebia ke do be kele akana kebia ke. Ebe Pilate le ni anyibli no te muto de ke o plan kebia ke o ma o Yesu atugbe lubo wibo amo ke epe nyiblo bo emo Nazareth a Yesu emo dupe abodio wibo amo osere wibo ni takuri emo dukwe wi ko ma ko wi ko tete amo o ko Yesu tugbe ye emo e diode ate dukwe ko hoye wi amo ni le te dukwe atomo pio gbagbo ire wi amo ebe omwe Pilate mo wen ye plere bo che wen emo Yesu mo dukwe abodi onyo ke ko bo po wen nyiblobo enwen eno mo dukwe abodi ke Pilate wen demo ke kire ne tiki ere ne de dese yowe Yesu akoko mo ke o tugbe ye ebe obuan we potable mo ye on mabine e obra nyiblo boni ana du ke wraro ne do ne o e mo dano ne do awraro blobo ebe onwe ane tituale le wraro po ate bakpo wra nyiblo wra di no di gbade amo eno se yonu ebe temo nu hanyo bekire la le nyiso akile kuri ti hila tiri enu ekele ti amo eno bo plana hole potable ne te na wraro ate opo wa ya Yesu ne otugbe ye ekola no be oni la ohan no be amuwa nyina no bo Yesu agbeto adi ko ani adi ai ko be mo emo kro pase anogba ko mari ekole mada egbo pimo Yesu no eni te ki eni owo Yesu bo ye te adi ke ona gbo pi amon we ke ohun
ebe enwe na dio na yunobo ebe ele ne anagbopi amone enwe mobe na di nobo kwa oti amoyi boke na gbopi amo egbare Yusu adi adionomo tede amo egi ke ebe Yusu yere emo ha kware lu ebe enwe na klo mai ke epo edienu kemo okele ari nyiso akiri okuri te amo emo ke nuire I am thirsty. yo tugbe amo we ke lipano apowo ni ono komo se yo nyirare de ewe damo te omo out gbe yire o ni Yusu ena enake enwe kwa pepere ke lule ebe echo lu emna muru It is finished. Then he bowed his head and gave up his spirit. ti yere jukwe a wule no mo wu tu oin nyo do mo ene do kele nyo we apepe nye kele a we kuri ate one wale ke kokoku ibote ne o ti yere wule no amokuri no nu ole Pilate e mo se yo le ne bonu plede boyira Yusu ko ba lo nyo ne ho amo abere edi enu o mo kore e mo no ti nyi ke bo ha no ti ye te se yo nyire ke o ebe oyira nyibri ne ho mo o ko Yusu ho o ko wa o ti ye wa gbere te o iya o Yusu webo edi enu o mo agbera ebe oyene emo ekoni yate o ya agbera ke ebe se ta ibe nudi ewa Yusu amoye keye ti do ati ebe hro konye hwe no hore hwe mo And at once, blood and water poured out. nyiblo eye tebla pepe amo no ne mole ti amo no mi mo ti ate e utile e mo ti ate ene mole e di enu amo ha te powe ese yo nu tebla amo ki o Yusu mo ebe te mo ko kire la le nyiso akire kuri te amo emu ke lu mo ti amo erobo ore la le akra ne dole kire nyiso akire kuri o kire la le de nyiblo bo o wake o dineye ekola Yusu anagbo pido anyemo la ki ekole dio ko nyemo ayumate kuri ke eyemo nyiblo do ni leni emo Yusu anagbo pinio enuo eyepie jukwe abro anyibli amanu Yusu boko ki ebe sosefo amo romule Pilate mo ewa akara emo Yusu aplahu ye ha emo ha ebe Pilate wani Pilate bomwe ki ebe sosefo munio ha Yusu aplahu etugbe ye ti amoyi ebe Nikodemu nyeo ni Nikodemu ne do amo no mulale Yusu moto tido yila ati eya hinono potebe enwere bo wekiro we ya rotu opuni hinono potebe amo wanye moko ebe nyibli ni hwe amo odu Yusu apla hwe ye onu te ro potable amo ko jise hwe hiya Yusu apla hwe le weye te dukwe ni wa kokokui ari ya kene domo o ko Yusu tugbe ye do ti ati donyo kele ti amo kuri ke yo babo ne yo amo efloda hwe do gba no ko kuri oblula dabio ti la tiri ni ye ewe botita yu de dabio amo o ye hwa le nyiblo do ne pe dukwe awule yo babo miwu tumono ko teo keka ne opole Yusu apla hwe dabio amo kuri enwo emo o tetemo Yusu ko de dukwe awule nyo emo sede bohi asonde anyagbe aloti eni totokele ebe ekole madara ekwa biro benwe o tole dabio moye ekokuri opole Yusu aplahwe te onyo ebe oyeni emo dabio adu emo hio obikele o ha dabio amunye boye ke emo hio amo obikele ebe mari gbachile emule simo piere ko na gbopi bemo Yusu nwene mo enwe o hale an kokonyo Yusu aplahwe dabio okuri ni tete opobo ayoyi keka ebe simo piere ko na gbopi bemo hwe o here ni ogbale chigbe dabio boye te nyimi ebe na gbopi be ramo ehi piere le enye hru enyele dabio ye ebe ete oni etale dabio okuri de
disemo epelbo to ye ke ile dadu kuli ko te Simon Pierre mo be enyire o ebe epale dadu kuli ni ye disemo o enya la isule o dano mu o ma lule jise ko dano amumwe o pedobo ewiye te onila mu hiya la isule keledo oni mu peobo ebe nagbopi amu enye wehru enyire wele epale dabi okuri ni we eye emo yisu yele dabi okuri ni emo bo poke hate emo yisu ko le koko nyibri nyini ekere kro enu o ko la lebo o yela ale ne ri te nyi so anu na nu lati kire nyi so akiri akuri emo yisu ko bo ko le koko nyibri nyi emo kro le ebe na bo poni hwan amo o hia mo o mure juru se diopri pe ebe mari le krede ene o yisu adawi ohun yegbo eyewe ete o etale dani kuri le She bent over and looked in the tomb. bwe kelele te ebe ye nyi so ani hwe opo teble popo wele oni o temo o piala o yisu ahwebo nyulo ne do kiro tetemo yisu alu gbelale do be kele tetemo abwe gbelale ebe onwe no gbo etani eko hiwe ebe mari nwe o hanana tonyoni emote boti obopo yoyi eniria lakuri ebe ehiamo te ehia kemo ebe ye yisu ne ke ene iru ole re yisu ye de betini enwe nugba o te ko nye were nyiblo adebe nwen lere ma yi mo be te ye yisu kere awro ke enwe ni do de atiro no ko ye tuyonyo ate enwe ne yuwo bo momo nígbà lè mo tẹ pòbò ẹdí ẹnu mo ba ke yisu dani enwe mayi ebe mari kiamo enwe kaburi ehenyre tonyo kere dukwe mu ikui yisu we e kare mu enu ohiele na ba mo ne mikiri yakokuri ke mu dadia no mo o mo na na bopo bo le no e mo kere mi le na ba mo e mo an ba we kere na nyiso amo e mo anyiso awo ebe marimu nagbopo amu lemo emo ye tonyoni no le ne teble apepemu eye no le ni yo ni do amo e ma so de anwise yisu anagbopo kukwele ke kai bebo te oyila ju kwe abro anyibri ahwano piate ogba maji apepe ni ke oneke obo ebe tini do ati yisu frele no nyene enwe bako probable bopo kele ebe eto no adagbe akuri ko amoye hwen nagbopo amo bo ye ke kukonyo isu ebe onidoro ebe enwe de bako probable te na ba nu ele ne mo kro ke mo te fana mu nu iya mu ni le bana kro ke lan la la te te hike ebe de wra no pepelu enwe nyiso ayi bo ni amoke Receive the Holy Spirit. nyino bo ne ba le ne kire nyiso ayi yu apekuri emo na tebe wore ne emo hade atere kuwi wore ne pepe ke nyiblo bo ne no ba ye le ne emo na tere kuwi wore ne emo hade atere kuwi de wore ne te yisu hre no yetoma emo yisu anagbopi mo ode yiruku yu no yele abio nyene tabio yeke ebe ka o pieye toma o aye ko nyone ebe toma wen ne mamo mo o kole je apiye na je boye le hre ko ni yela nda wa mwe o wake ya ho kuri na je le we bo po hate pi emo ko nyon le kro wene do bohi ebe yisu anagbopo kukwele de ke tomani kere no nye ebe ogba kayu onire bo amaji apepe ne de tini do atiri ebe yisu frele no nye ne de enwe bako probable le Peace be with you. ebe enwe
tuma yane na je boko yina da we akuri yane na da bopo bo yale na ji omre na moye o wake ya wo kuri here krone ne poke blede ke po hande ebe tuma we na kukonyo kona nyiswa ebe yisu we bete yemono kote ne pe hante emane kro dodo ke onyiblo momo eyemuye te epo hante emane krote ekomo uroye yisunu wile etebe beke wana bopuye tebre amo e krene kene kriya bokuri ke adebo e krene edinu amo ye kuone emo yisu no mo wanyo mo nyiswa prale edia ya emla da ko wa ko emo nyiswa yu bomo ba po wanyo amate hate ba ko ne uroye ko ba ye nyire ko edi nyam kro raro Tetebe apepe amo ehi ebe yisufre ne anabo po yede kele da ye bloba ayunye yisu anabo po mo yisufre la ye wanya no bo simo piere ko to ma ko de yurupu ko na kana le e ko le kana kele da le bloba kuri ko sebede ayunu ni hwe ko na bo po ni hwe be nyibri amo no yisufre yete enu wa ye hele enobo tetebe apepe amo ehi ebe yisufre ne anabo po yede kele da ye bloba ayunye yisu anabo po mo yisufre la ye wanya no bo simo piere ko to ma o de yurupu ko na kana le e ko le kana kele da ye bloba kuri ko sebede ayunu ni hwe ko na bo po ni hwe be nyibri amo no yisufre yete enu wa ye hele enobo yowodo simo piere nwe abionaro emipa mo ebe onwe comme hwe ni ebe oduye omre ruye ke o yale blagbe kuri o mpa mo ke o edile de pato wa pepe amukuri irebo dekere ebe oye yusu ne ke ru amonye ke oye yu ebe enwe yunu na be ya pa de ebe onwe kro akro aideye ebe enwe ba po antete akere blagbe adide kebiake adiye de opo kere blagbe adide kebiake bo poke ebe epore hi ho yate o ya nyiri yare we So they threw the net out and could not pull it back in because they had caught so many fish. ebe nyagbo pi amo yisu manete boye ke wurele kede amo ebe enwe simo piere antonyonyo kini do akiri te simo ye nwe emo wa tonyonyo ebe epo awraro ni emo abo enu edam hwenwo ke ebinye emure yisuwe dagbo po be mu blagbe no ogbe omile yisuwe we oye ni oye wa tate ni mo le ni dihi akwanite oyi gba mo mole Glory. Te okwe ke ote ebe oye o na isuwe eyewe hiri pe olubo ko hro epe o kibia mobo ebe enwe iniya tate pole ba yale ade simo piere yale blagbe kuri e yile te da e po gba mo po e hale hiri gbagbe awore ni huru tu o putu o takuri ante hiri amo ho kete tayele kikene ebe isunwe badile amo dedi lana bo pido ye beti ni pe ate emo nyiblo adebe more enu o oyene emo kuko yonio ebe yusu ya no hwebo enyim no froko riniwe te e khole ko nyibli ya wene ta e hrele e no ye te o edere ebe isu toare simo tiere amo poble enwe simo yu benu mo ne le hi onyibri bebo ebe piere enwe ki kuko yo yene emo nu mo ne ebe isu nwe nana na gbo pote blabe ko yo ni ya blabe anare ebe isu beti ene de enwe simo sa yu de nu mo ne ebe piere enwe ki kuko yo yene emo ki nu mo ne ebe isu nwe nana na gbo po ebe yisu beti ni de enwe simo sayu de nu mo ne te isu beti ke we ni ta de ebe piere awro mwebo enwe kuko nyo ya ne de ni yene emo enu mo ne ebe yisu nwe nana na gbo po Peter became sad
care of my sheep. Ne mo ne le ne te. I am telling you the E mo timu ko li mo la gluta yitemo na uru yi lale ke mi lale ke ne we wa yi dible mo dagbe nyiblo bemo ko ale mo tebe gbate na uru yiri ni. You will stretch out your hands, and someone else will tie you up and take you where you don't want to go. Ehengre kime kukodo mo piele diko edi nyi swati ayibo ale nyi no isu to ene enyi problele bo pokele ebe oduye boduke ye ebe isule piele ne enwe piele kwemu ye ebe piele hiamo bo hia kemo ebe ye na bo pi amo yusu no ni tene ekwe nu ye wete yusu kwa na bo pohwe o ya wale bo jide ni dite ye la ni kwe na bo pi ni du amo no mala walu yusu ye ko ebe ti la enwe kuko nyo nyibla debe edimu na ra nyibi jepo te piele ye ke na bo pi amo ebe ti yusu ni enwe kuko nyo ebe bode adebe di ho anwe Ebe isu we. Bo mo ne ye ne hwe bo ye kro bo yare yakokuri. Bo hiamo bo ye ne bo be kore momo be kwa mumie. te amo yusu tla enu one nyi swa anyibli pope emo na gbo pi amo ene koni ke sese yusu ile po emo ene koni ke enwene bomo ne ye ne hwe bo ye kro o yare yakokuri bo hiamo bo ye ne bo be kore mo na gbo pi ne do amo ko te yusu epre lo ne te bia pepe bomo le eye ne enu ene la to kila puna ke ya bokuri ane nyiblo ke ne amunye eye ne emo te ate ene mo le Isu nu tebre ho hwe. Bebo nu bako ba kire wen apepe ni po hande e ma kire ni wen wen ne kro bo kene.